ka e ka no dula ya kgetha go se ye mo lebitleng leo na molato ke so taba ye ke inyaka go hlokomela batho a ba hlokomele mabitla ga bo bona o ka se dule o sa lebelele lebitla la mamago ka nnete ke bošaedi bo bogolo kudu wa tseba profo ka gae ge go fetša go hlaga lehu go ba le batho ba bangwe ba go bereka mabitla and then go a phatlalela molaetša mo familing gore kua re berekile go seke go a ya mang le mang ka baka la gore o a ka yang kua dilo tšela di leng kua di tla boa le yena batho ba ke e le ge ba hloka tsebo tabeng ya gore na letšwa le bereka jwang ke tloke kwa bola mo gore letšwa ga le fiwe direction letšwa le a tinyakela lona le ge nkare ge ke le bja mo ke kare o ka re le ka fetša lapa la ga bokakapa ge e ka ba lapa la ga bokakapa ga le tsene felo moe ntweng yewe ba e beetšego letšwa le ka segole le ile ga bokakapa le tlo no tepa direction ya nnete so o ka kgona go kwa gore family ya bosesi go ne le ka mokgwa e leng gore ga go a berekega gabotse ka gona bona le mokgekolo kokwa hlokaina ke yena a mo godišitšeng mara o paletše ko go no tšea ngwano ge ngwano a ntše a gola gore ngwanaka mmago o robetše mo ngwano a gola a tseba lebitla la mmage batho ba bommage ka moka ga bona ga go ne wo a ileng a re nna ke be ke phela ke ya ke a le tseba e mpotša gore lebitla lela le ka nobe ba ile ba le bereka and then batho ka moka ga bona ba tseba gore lebitla lela ga go ne motho a swantšeng a ye go lona wa ka yang go lona se a swa wa bona gantši malome ka kapa ge re fetša go boloka o bolela polelo botse re dula fase ge ba re ba family ka moka ba phatlalle ke ra setšhaba se phatlalle family e šala e kgoboka e bea lebitla lela gabotse ge e le gore go ne le senkana ba šala ba le bea gabotse ge ba šala ba phatlalela ba ya go kry-a ba banka gae ba tloga lebitla lela le le gabotse so ba ba ga bomma go ra gore go ile gore go tloga tšatši leo ba tšhaba go ya mola lebitleng go fihla le kgono ene sa go mmakatša ba re mme e be e le motho wa go thuša batho o paletše ke eng go thuša ngwana gage o paletše ke eng go hlokomela ntlo ya ngwana gage o paletše ke eng go fela ya go hlagolela ngwana gage wa bona ge nkebe ba mpoditše gore ba tsena kereke ye e rileng ke be ke tla kwešiša mara nka se re ke le ngaka ka tšhaba lebitla la ngwanaka bitla la ngwanaka ke nna ke santše ke tšee maekarabelo a gore ke le šireletše ke le age gobane ke tseba bohlokwa ba gore lebitla ga la swanela go timela jwale ge lebitla le timela le nna ke le ngaka ke support-a taba gore lebitla le timele ke tlo ba le bothata gobane ke re ke ne badimo ba ileng gore nna a ke ba šireletše a ke iše felo ka bona so ba meloko ba seke ba tšhaba go botša sesi gore mmage o boloketšwe kae a ba mmotse and then sesi gore ge di motsogela a kgone go tšea go bea leswika le e tla bang sešupo godimo ga bana ba gage le bona ba tla ba tsebe koko wa bona mo a leng gona gomme le bana ba sesi ge ba ka re sepela le o phasa koko wa lena ba ya go phasa mang motheletšo emsare so mo moyeng rona ra lena re kgopela go tlhabošelentšo ke gona ke kgopela ga hlokaeng ra go amogela ke na le bothata ba di ka tikaka yo ke hlokofaletswe ke motswadi ka 2021 ke na le 16 years so ke na le bothata ba boserati tsena ditabeng ke ngwana wa sebini ka moo mama ko itse ga se tlo hlokofala ke thomile ba le ditoro tse dintsi ke sa di kwešišo dira goreng ka re ge ke tsara ke ya hlola mo bathong ba ra botse gore badimo ba ka ba pokile badimo ba riang ba mpoketse wa e santše ba pokele wena
ba re wa ke gane phetha se ba mpontshang sona. o bontšhwa eng ye wena o ganang go iphethela? Es ke ditoro tse dintsi ena ke kgone go di kwešiša go dira goreng. se Hello. re ka se gese gore o tshwenya ke eng. Putsišo e re o lora ditoro tša mohutamang, o no re ke lora ditoro tše ntši. Nna re swantse re tsebe gore na ke tše ntši ke tša mohutamang ka tsela mohutamang. Okay. Ke thomela ka lora mokgekolo mongwe o dula ka mo stateng sa ka. Ya Sorry, ke torong, ge ke le torong ke tshwere ke moroto. Ke re hai re ke tswe ko rotela ka ntle. Ge ke tswa ka ntle ke bona mokgekolo ene mo gate-ing. O apere all black, o tshwere selo wa se koqoza. Ke tse o tsogile jwale? Ke tsogile. A ke re go ka swara ke moroto o le torong o tla šaetša dikobo gape pale Ke tsogile. Ke torong, ke tsoga ke le torong ke re ko rotela ka ntle. ya Ka ke tsoga ke bula monyako ke lebelela gate-ing ke bona motho wa apere dress e ntsho. O tshwere selo wa sehlokoloza mola gate-ing. Ke re go yena ni bonile o etsang lapho ene ke ya go yena ke bolela so. Ga ke fihla gate-ing ke mo round a gane ka sefahlego sa gagwe. Ke tšhikise sefahlego sa ka ke fiše ka fase ke kgone go bona di-eye contact tša gagwe. Re pinne re le gate-ing tšhibi ke gare ga dilo tse dingwe a ke di kwešiše. Ke tse dintši a ke tsebe ka se re ke ditikoloso gore ke nya ke di tsebe. Di tshwere dikota tse ba di laipang ka tsona mo hlathing. Di nyako nthuma sa gore di tla mo bona di nyako nthuma gore ke thunyogile bjang a ke sa gopole. Ke tepone ke le hlathing e telele e sa feleleng ke kitima. Ka re ke kitima ka bona noga e ntsho ke ge ke phaphama. Ene ge ke tsoga ke go lora ena mokgekolo ke a mmona forogo ke ena mathomo ke mmonang. Search ya ka e lahlegile ge ke nyakešiša ba re e tsere ke ena. So ke tipotsiša gore o itsere bjang. o lahlegetše ke eng? Ke search bagale ba bofile moya wa ka gore o kgone go ba sharp. Search ke ya letheka, ke ya go tshoka, ke ya hlogo, e beile kae? Beile mo mmeleng e ya sefapano ka ecostic. So ya lahlega search-ela. Ke sa tsebe re ile kae ke nyaka ko ka ra maybe tsere ke magotlo a kitimang ka mo ntlong. Ke re mara bjang cause ntho e important go nna ke moya wa ka gape mola le ke na le tšhila jaaka. Ba kry-a rawa search-ela ba e epetse moepeng. So no ka hlaka-hlakana sekolong a ke sa kgone focus. O le kgarebe la mengwaga e mekae? No ke na le 19 years. Okay. Ka ga geno o dula le mang? Ka gae ke dula le koko le bana ba gae ba ba itsholo. O ba boditše mohlako o leng ka gare ga ona? Koko ke bokezanile mmotsa sa re wa kwešiša mara na le ntho e mo gatellang. Wa le ko nthuša mara wa palela. Alright. kgaitsedi aka ke reya di-phone number and then o na le o šomiša social media? Ka e šomiša. O na le WhatsApp? ya nko no romela voice note gannyane o no re tsopolola gannyane fela o e romela mola go 076 071 2344. Metsotso e ya tshelela ngwanešo go ikela go ere a ya lesome. O mongwe šo mcrs mo moyeng rona ra le tate Kakapa le tate Moreni. Thobela. A be le bolelang founu ka re ya nthatša. Nna
ke ngwana wa kgomo mme o itswe ka nna ya gomme ge ke le mo ke tseleng ke botšhia gona se ba mpotsa ba re kua go papa wa ka wa madi one mokgekolo wa nnyaka mm ne ba gore ga ba fele ba la wa pele gore o nnyaka ba eng mm ke tla ba ko mme o nyetswe ba le kua go bo papa ba nnyaka ka lebaka mang mm ke nkgakantšha ebile ko gore ga ke tse gore ke ye gona ke go fitlha ke reng o morwa mathomo mo go mokgekolo ba go rieletše kae gona mo a nyetsweng mola koko a bang yena a sanka ba go fa leina la ka kua ga botatago ao a sena ba mpha lona ke no se tsebe le yona a sa go nkgodisitseng gore a tswa ko gore bua mara a sa borena le tswa mo a nyetsweng ke a go leboga tatemogolo ge o tshwenya ke sedimo sa ga botate sa madi o le ngwana o tlileng ka kgomo gantši re nyaka tsela ya go bolela le badimo ba le gore ba go tlogele a se wena o swanetšeng go tshwenyiwa a ba tshwenye ba ga botate wena re swanetše re go thuše gore dilo tša gago di loke di be gabotse badimo ba le a ba go fe dimpho ba seke ba go tlaiša gobane ga se wena wa phoso e tla ba batswading ka lebaka la gore ga o tsebe se se ba tlogantšhitšeng ka ge e le gore o file leina ka mo bogadi ba mme re swanetše gore re boledišane le modimo e leng gore ba go file leina la gage gore a kgone go go fa dimpho a go šireletše badimo ba le ba ga botate ba madi se ba se nyakang ba se boledišane le modimo gobane o golela ka mogare ga lapa le la ga botate ka ge o le ngwana kgomo akere yeo tsela re na le yona ya gore ge motho a tshwenya ke badimo ba bopapage re mo iša solong re mo iša sebataoleng a re mo iše mabitleng a ka kua ga botate gobane ge re thoma re mo tsentšha ka kua gona re mo amogela kgorong tša ga botatage and then ba ga botatage go tlo ra gore ba fetse ba monyetše mola e le gore wena o šetše mmagwanyetše ka wena o malapeng a batho ebile o rieletšwe ka leina la mokgalabo wa koo ande segagabo rena se re ngwana kgomo ka gare ga fane ye ya gabo rena re monyala e le ngwana kgomo o kgona go fihla ka mogare ga lapa badimo ba ga botate ba e leng gore ngwana a se wa madi ba mo fe maatla go ba mahlatse go feta bana ba bang bantši ba le gona ka mokgorong jwale re tlo no go thuša godimo ga lebaka le e tla re nyake tsela ya gore badimo ba botate ba ballang ke mang gona o llanya ka eng ene se a se nyakang re ka se fediša ka mokgwa wa mohuta mang badimo santše ba bolele le wena a ba swanela go go tlaiša badimo ba swanetše ba bolele le wena ba go botse gore o dire eng o ba phethele a ba swanela go kry-a ba go feletša mebereko ba go senyetša ba boa ba go thubela manyalo ba boa ba go ba juiša a se badimo ba o ke dira badimo ba nna re ba tshepang ke botatemogolo wa rena ba ka se re tlaiše re le bana ba bona ge e re ne phošo a batle ditorong ba re botse ka ge badimo ba bolela le rena thobela fela ke tsebe gore ke tswele pele ka engwe ya ke ne le mmake wa ntatelela o no be e le legola ntlo bongwe o no re ba se rate go tla gae mara ga re kwa ka polelo ga re ke go potse ga ga tloga toropong wa gona kua ga bomma wa rena jwale ke bile le toroshe ke lorile ke ka re ke rile modiro ka gata our family tlile ka moka le yena ke a mmona fo gona o dutse kore mola motseng wa ka o ka re ke metsele ya segalela wa e bona metsele kore mme kwa gona ya mabu gomme tšhuru ke a mmona o dutse mo mmotwaneng mmile ao ke bile ke a re bona ke a mmakalele ka o tlile go ao ke a dumeša ke potelela ka morago ya ge ke potela ka morago ke kua gone sediba sa metsa maspone kono gomme dipudi di phetse ka mogare ga sona ke a boa ke a di raka ke di raka tše dintšela di a sepela go šala e tee ya ganela
Ya. ke a tsena gona ka makere ke a e raga ebe ya gane re fela ebile ke e swara ka naka le ye e šalang ke a tshadi goba ke a poo ke phoko tshadi mara o kare o le bo brown ke bo brown khulu bo brown o a se phoko ke tshadi ya le tee go ke ya go e bofa o ba mohlare wa se dintsi la di sepetse sediba sela se ne ba gona ka mogolo ka bona metsala a sona mara ke tla ba gore ka mobe ke se ka nako mo ke sa ka mara ke tse go ne sediba ka morago mara ke go bona sediba seo ebile diporišeng di ke dira ka di a sepele maroshala e fitlhela ebile ke e swara ka nna ka e goga ke ya go e bofa le modiro a ke tswere ke modiro wa go tletse mara ke modiro wa tseba maelang ka go fa go ona ne godimo ga toro o e lorileng go ne le ditoro tše dingwe di nyaka go nyakišišwa why ke re go ne toro tše dingwe di nyaka go nyakišišwa metsi a sediba ka bona ke taelo and then metsi a sediba e le go taelo o bone le dipudi mo godimo ga taelo ga toro ya gago and then o boneng le dipudi godimo ga toro ya gago re swanetše re ye go nyaka go tseba re badimo ba gago ba belaela gore o dire eng ka metsi a sediba ba belaela gore o dire eng ka pudi ye ba go bontšhang yona ba belaela gore thabeng o ye go dira eng lebaka le legolo ke gore re lebeletše taba ya gore o se ka no thoma wa no reka pudi o a go nyaka sediba godimo ga thaba ba re wa phasa o ka fetša o wela ka gare ga mathata jwale ke rea nako o tle re lekole toro ya gago re e bone gore e ya kae o e fa ke mang ke mokgekolo ke mokgalabe re bone gore bereka jwa mara ka ge o bona pudi ya tshadi ke sešupa sa go bontšha gore go ne le mokgekolo wa belaelang a nyaka go pudi fela re swanetse re tsebe gore pudi ye ke pudi ya thetho ke pudi ya ditebogo ke pudi ya go phopotha badimo a na ke pudi ya go bula eng ke pudi ya go hlatswa ditaola re santse re tsebe gore pudi ye badimo ba e nyakang ke ya go dira eng gobane pudi e bereka dilong tše dintšhi tabeng ya thoko ya sedimo a ke pudi ye e nyakang ke monga leina re swanetse o tle re tle re go thuše re nyake re bone gore badimo ba re fa eng godimo ga toro ya gago gobane e ne dilo tše dintšhi ka bo yona mara se a felele yena monno ke bolelang ka yena wa gefuo bo gape ke a ntse gore ke lora nkore kwa re o ka o noketse ka lesakeng o riang ba mo noketse ka lesakeng maro ka ba re re moišitše re ile go mala fiša so mmene o a leng pisi ya malafa ke kware ke motho ke motse ba mara ke tsebo ke tla re ke mang o nnola ga ba kalafo wa gage nta go ntlaga ba mo kgathatsebetše ntlha tše mo godimo gore o ka re ba mo swaya so gore bala torong ke sale ke mo kwa teng ke le nna ke tlhone gore mara jale kara ba e golekediwang wena o ile ga emelela molao o mo bontšha o ka roa gabotse marisitše la dikhathing ditsebe ke leswao ene ge leswao le tšwa go yena go raya gore ke yena a kolotago se sengwe se a santseng a se tlhabele bakgalabe fela re swanetse go tseba gorena medimo ya bakgekolo e belaela ka eng a tle gae monno o ne mengwage mekae go njwala sa tle gae ke gale ntate moreng last year nna ke hlabišitše bana baka mo kwa ba rutlile a tsena a tswa ke sala eya fele hlaba la go sa bara monyaka ba ra bolile toropo botse morago mosadi ya gage le ya motseba re a motseba ba gona ko toropong ka moka ge le bolela le mosadi le yena o palela ko go eletša monna gore a tle gae ba botse bona ka bona ba no senyake go tla gae yena mosadi o ile awa ga a kwane le go tlhobile rena ba bo monna re mo founela founeng nkono kgoboketša bakgalabe ba geno le bakgekolo le tle le nketele nke re dulele fase re fe bakgalabe taba ye badimo ba re fe tlhatlho godimo ga yona le gore monno la gabo rena a bowe a tle ka gae
gobane ga go tlo re thuša lebakeng la gore mokgalabola a je ke toropo re mo lebeletše go ka se re thuše re swanetše re tsebe gore mo gae o tšhaba eng a na ba mmoditše gore le a moloya re tsebe o rakilwe ka dihlare re tsebe goba ko o no ba a kgahla ke toropo re tsebe and then re monyakele taelo a kgone go boa ka gore banna ba bantši mogala ba gešo ba kgweletše makgweng ga buale ke bona ba tshwenyang ba re kgopela go tlišwa gae mola e le gore batho ba sa neta ba tšheleta gore ba ka tliša batho gae jwang ke go lebogile thank you re leboga motheletšo motse community radio gona fa le go 96 number 3 FM msereso mo moyeng dumela a re gona ra lena kgopele go tšiša taba ya badimo ke na le mmamma wa ka o robetse ge ke tšwa ke ya bathong ba mpotsa gore ke swantse ke phasa tate wa ka hello ke a go kwa ge o e tswa ba re o ye go phasa papa wa gago mara empa ba sa nyala mma wa ka le o ile a robala before ba tlo nyalana le ke maka gore ba re ke go phasa letsi mo le a robetseng gona le mo a robetseng gona ge ke ya go ba gabo a ba tsebe le ditla la gage ba no tseba ga boloketse somewhere mo diphaseng ba gabo ba tseba boloketšwe kae ka mosaika wa tseba wa bolela e fele go kgaola ba gabo tate a ba tsebe mo papa go a boloketšeng gona ba no tseba boloketse gona ka mo dipolaseng modimo ga a boloketšwe dipolaseng ke maekarabelo a batho ba gabo gore ba molate lebaka ke gore a gone modimo wa swanetšeng go kgwelela ka gare ga dipolasa se re swanetšeng go se gopola se batho ba fela ba sa late badimo ka dipolaseng ba kgahla ke ge ba tšea buala ba ya go phasa dipolaseng ba lebetše gore go sasa go ka notla motho a reka polase a rua ditau ka mo go na go le lebitla le la tla la palela ko go ya mo la bitlelela maela nna nka lefang ngwana šia ba ga botate a batle re ba fe tsela ya gore ba ye go tšea bitla le la tate buang ka kua dipolaseng ba tle ba le tliše mo e leng gore bana ba tlo re ge ba nyaka ba se sokole motse wa papa go kae ba ska nyalana jale nna ke le mma wa ka fela jale ke ba ka le tla tata o yena o se le da o tsole la o pass ke re ya nako o ntlele le batho ba le ba ga botate wena se segolo gore o tlo tshwenya ke ba galabe ba ka lebaka la gore a ke re tata go ba le o robetse ge nkebe a se a robala be re tla re o tla go thuša go goleng go dišitše ke mang ke malome yago a go go ke le mma ke dišitše ke mma fela alright a re mo thuše le ga ga nne go thuša yena papago a re mo thuše re molate ka kua dipolaseng re mmiemola and then a go tloge morago go fitlhelela botša ba gabo gore ke eng se ba swanetšeng go se dira ka wena ka lebaka la gore go nwa le o sokodiša wena monna o mongwe le o mongwe o swanetše go tseba gore ngwana wa gage ko wa gage o swanetše a mohlokomele mara ga a sa mohlokomele tšatši le a robetše a se ka iša ditoro go bana ko go tlaiša bana wena go nwa le nto e diagalang o a tlaišega o swanetše a tshwenye ba gabo ka re wena a senkanyaka go ka go godiša ke ntse di tšhang gore wa kgonagala e le gore a sanka a tla ka lapeng go tlodisa tsenjane gore wa bona ge re ya nneteng tate mogolo a e kgonagale gore o ye go lokiša dilo tša ka kua ga botate tate a se ya go nyala go no ya go lokiša e no ba ge re ria favor gore ba ga botate
re ba thushe and then re no ba ria favor gore le wena o no tseba re le bitla la tatago ke le and then re no ba re mo thusha re mo khutšisha fela se kgapeletswa re dire ko wena e swanetse e rie ke batho ba fane ya gage ke bona ba swanetseng ba molate kua dipolaseng ba mo tšiše mo ba mo riele le bitla la ga botse ba mo epolle ka marapo ba tle ba mmoloke mo go swanetseng gona o ka re o kgaogile ne ya a ebe network ka gore o sa le gona mo mogaleng yena msrs mo moyeng Thobela malome ka kapa. thobela Le kae? gona ra lena A wa re gona. Ke ne putišo. ya Ne ke kgopela gore ke be hloka eng. Malobanyana mo profo o buletse tabeng nngwe mo. ya A re like go o tshwenya ke badimo. Modimo a go tshwenyang e ka se be motho o ne gore o a mo tseba e santse le gore be motho o ne gore maybe ke gale a hlokofetse wena o sa be wa belegwa ke ka mokgwa ke mokweleng ka gona o nkwele ga botse go tshwenya ke badimo ba go thwasa o ka se thwasetse motho e leng gore o no belegwa and then a le gona a ba fetša a phela le wena mo ka morago ga mengwaga mebedi a robala ba re wena o swere ke mothola jwale gone bothata šibuka mo femeleng ya gae ka moka ga bona ba re ba tshwenya ke mokgekolo a ba tshwenya o be bantše a le gona ba mo tseba ka moka ga bona jwale ke dirile go o e bolela maloba ka kwa e nkgwatha ka re no a ke tle ke kry-e clarity ga botse gore go diragalang ba swanetše ba nyakišiše gore ba swere ke bomang mokgekolo ba bolelang ka yena ba ka mmona ditoro mara e ka se be yena a ba fago nneo nneo ya sedimo ngwana o belegwa le yona nneo ya sedimo ngwana ga e kry-e tseleng ga ntše a phela badimo ge ngwana a belega ba tseba gore wo e tlo ba ngaka wo e tlo ba moporofeta wo e tlo ba engineer wo e tlo ba artisan wo e tlo ba lecturer o e tlo ba eng badimo ba be ba tseba bona ngwana ga gola o ne gola nneo ya gage e le gona e le mo go yena ke bothata ka molapeng ka re bile ga botse mokgekolo yena o ile a tsamaya a ya go twasa o ka re a senke a boa gabo a le re ke go dira a senke a go roga wa go o ka re o dirile bohafunyana nka re merwala gage ya šalla morago ba senke itla gona mo tabeng ke pedi seo jale ba bangwe ba mathomo ba rile bona wa ba tshwenyanya ka gore ba yo feleletša ba re ba tšee merwale ya ga itle ka gae o ba šetse a rile ntho re e bitša go mohlabo goba go ja nyoko wa bona mo a ke ne bonnete ka gore o be a thasa mothaso wa Sepedi o okay ya bese wa ga mizalo le wa Sepedi mongaka wa gagwe le ya motseba o robetse le yena mongaka wa gagwe o robetse fela lapa le sa le tseba gore ke lefe awa gona ka ga e ra go tseba bone ke re motho a ba tshwereng ke motho no ra mo tseba ka mokana le nna ke le monnyane so ke a mo tseba mohlokolo okay e ya lokišega go lokišegeng ga gona e nyaka ge nna ke lebelela ke bona gore na mokgekolo o nyaka eng ene le ilokiše jwang ka ge e le taba ya kgoro a e nyake ditaola e nyaka meropa wa e nyaka meropa re nyaka taba mo go tlo bolelang mokgekolo ka sebele gore re dire eng ka yena o nyaka gore re mo direle eng yena go thieleditše motho mang le mang go na le gore le tle le bue le re moremi o re go tlo ba le dipotšišo fela ge e le gore re košeng re kgona go bolela taba e tee ye e kwang ke batho ka moka gomme ba kgona go e šala morago re a kgona go phetha ka mokgwa go swanetšeng ka gona bolela le bona ba ba reng mokgekolo wa ba tshwenya letle ke bana beno ka moka o ka re setse le ba bararo ba ba llang ka mokgekolo ke tabe bonolo ye e lokišegang ke tabe bonolo ye re swantšeng re tsebe gore mokgekolo ka go bolokiweng ga gage o bolokilwe ga botse na mokgekolo pelaelo ya gage ke eng
ge motho a šala a etla go batho gafetša a robetše go ne le pelaelo ya neng le yona ene godimo ga pelaelo yeo e nyaka go nyakišišwa pele re ka kitimela mola serapeng sa mokgekolo ya e re ke pele ka nna ntate prof ya le nna ke le bothata nna bothata ba ka ke lora ditoro ke leng gore le nna ka bonna di a ntshoša o lora eng so ke lora ka metsi ka kudu ke le ene ge ke lora ka metsi ke tlo ke bontšhiwa bore ke bontšhiwa gabotse ntho ya ka mo metsing ke e bone gabotse then ebano e mpha bothata ka gore ge nka fetsa go lora ka yona gantse le ke bolela so maoto a ka a re tsene torong nko o re botse gore o lora eng o lora noga o lora mosadi ya lekgowa o lora motho ka dipheta o lora mengwako ka gare ga metsi ya majwang o lora eng wena wa tsa tora ka ebile jwang tate moreng e thobela ka moga ke ne le ngwana o leng gore ga a raite ga botsenyana toro e tla ka ngwana everyday ge ke lora ke a ke no dula ke bala ka yana ka pelo gore ngwana ke nyaka re a di raita sonne bana ba bangwe so ge ke thoma go lora ga botse ka metsi go diragetse gore ke lora e le gore ke a tsamaya a ke tse gore ke a kae ge ke fihla ke noka so mara ke fihla santse gore ke fihlelele ka mo nokeng eo ke kry-a le o ka re ke pleke e ne melete mara ke kgone go tsa gore ke santse ke tse efe tsela ditsela tse ke tse dintsi ge ke tsene then ke tsena ka mogare ga tseleng go no tantsa gore tsena mo moleteng o šušumele and then nna ke ne be ke ne le mmele mara ke ile ka kgona go šušumela mo moleteng gore ke subelele ge ke fitlhelela ka bua ke re le ngwako o ke re ke a o lebelela ga o le mafestere mara a ne di galase ge ke tsena ka mogare ga mafestere ao ke tsena ka mara motsong ge ke tsena ke fitlha mo ke feta ke e bona mara e le ka sebopego sa motho mara mosela ona e sewa motho gomme e apere kobo e khubedu ke a feta ge ke feta ke dula fase ge ke tsena ka morangwako ke kgwetsa go le bakgekolo ba bantši ka morangwako ka mole bane a ke kgone go bolela le bakgekolo ba ke no dula fase ngwane wa ka wa se wa kitima wa ka ntle ge ke santse ke šale ngwana morago mokgekolo a le mo mojako gore no tla gore ba le mo godimo ga ka ngwanaka ke a mo go yena ke a patlama ge ke robala mo godimo aga ke thomo bona e le o mošweu ka sebopego sebopego se le ge re ke a se lebelela a ke kgone go buša gore nkare ke sa mokgekolo mara a se mokgekolo ke mmontšhiwa e leng tatemogolo wa ka mara nna ke motsebe tatemogolo ke a mmona gore o mošweu bjale ke kgone bona gore motho maro kare ke motho mososo bane ge ke fetša gore ba mo go yena purapura ela e apereng ke ntho ela ke reng ke a e bona ka kua ntle e khwibedu e a fetoga jalo o apara purapura e blue o re mo go nna gore wa tsaya ke ngwana ka go tloga le kgono mathata a go a tiro fela nnete wena santse gore o bule pelo ya ga gore e lokologe and then ge a fela mathata go santse gore o bue le kgomo o tle le yona gona mo ke motšhekere ge ke etla le kgomo tse ke tlo go leboga ke tlo tla jwa mo kare le ge ke etla mo ditsela tse nna ke ditsebe di a mpalela gore gona ka mokgono o gakanegile o tlo ga le ka nologa and then ya feta torweng la bobedi ke lora gape jwale mo ke ka metse nna jwale ke be le ge ngwana ka dimpa tate prof mara ngwane ga a kgame ke metseng ge ke tsena ka mo metsing ka mo dieta tša ka di gana maoto a ka a gona go ya godimo ke pala ke go gata ke a sepela mara e ke inama ka ngwane ke tsena le yena ka metseng mara ngwane yena ga a kgame ke metse ke le ke amaka e ke tlo re ke bona yona motho o ke mmono mošola o kwa godimo o apere purapura ela gage jale le gore je ke mmona gabotse o apere purapura e tšhweu o a mpitša gore tlhatloga ke re nka se kgone o tsena ka mogara metsi jalo go boima ka mokgwe ge ke tlhatloga ke mmona yena ke mmona ka seemo sa tatemogolo mara ke wa mafelelong ke seemo sa ntho e kwe e tšhošang ekwe jale ke a tlhatloga o mpea ka kua godimo gore go tloga le kgono wa bona šaba leo le lebeletseng le le ka kua ngwanaka le tlo go phediša o santse o thomo ba rapelela batho ba ba fole ba direng o thomo ntlhalosetse ke re aowa ga teng ka se kgone go rapelela batho dutse ka gare ga metsi ke santse gore ke etswe ka mo metsing gore batho ba ke kgone go ba rapelela
o re no man gona ka mokgwa ke ya go ruta santse gore o tsebe gore santse o tle ka mo metseng ka mo everyday wena o tle ka nako ebile o mpha le nako gore ka nako so ya 12 o be o le gore wa tla ka mo nokeng ka mo gore o tlo kgone gore ke go fe dimphotse gore o kgone go ratelela ba ke re ae nna ka 12 nka kgone go ya ka nokeng nna ke resina le ene gore why ke ra ke re 12 wa re ke nako ya badimo o re no e tla ka mo nokeng wena ene bane ke ne bothata ge nka feta mo dinokeng mo metseng mo dinokeng di tsa go rena je a ke kgone go tshela noka ke palela ke go ntshela ke nobua ke wela ka gare ga noka ko gore taba e go riagalela le ge o le ka gare ga koloi ge ka re ke le ka gare ga koloi ka feta go le noka e le gore maybe ne sebata ke a hlaka-hlakana o na le badimo sese thui a ke ene sedimo sa gago a se nyake o no thoma ka go kitimela go thwasa sedimo sa gago se nyaka re se lebelele pele sedimo sa metsi se fapana le dithwaso tše dingwe sedimo sa metsi se ne le thwaso ya gona se ne se nnoši modimo o go fa tlhahlo ya dilo tše dintši ene o bolela le wena ene o go fa ditaba ka moka ka botlalo a se thokolosi ka re ke kgone gore ke re ke a lora ke lore like motho a tsoreng ke boroko prof ke felela ke boroko ka sobagela o ka re motho o mpontšha vision ya ba pono gore ke a tsoga ke felela ke boroko bjale ka re ya pono and-e nna bano nna a ke tse gore maybe ke nna ke leng in denial gore bjang ka bokala a ke re nna ke goletse ka kerekeng tsoko jale kerekeng tsoko e mpha tumelo e nngwe ke sa e kwešišeng jale mare bothata ba ka ke gore gane jale ge nka re ke dutse so e no mpotsa re tsama o botsa mokete sekete ge ke fitlha ka mo ke botsa motho o ne gore nto gona ka mokgwa e bolelang ya no badimo ba gago ba phološa badimo ba gago ba bolela badimo ba gago ba go fa tsela badimo ba gago le ka mo ngakong ka mo ga ke robetse bošego go no ba dilo o kore go ruku o ka re go ntse ka re ya folwa ka marang wa kwa ke and then nna ke re no man e folwa ka nako te ka bo 11 so ka bo 11 bo 12 ga e thola ruku ba ntse tla ma le nka re no e re ke itse ke ishale morago bona re go diragalang a ke bone stilo ka moako a go nto ke e bona a ke e bone go yeo and then ka moswana ke tlo re ke dutse fela a mputse gore na o mpone maane bošego gore ke tlile ka gaena ke raya ka bona selo a re buela a o kwe kwa selo buu ke re e ba ka mokgwa mongwe a ke tšhoge ntate prof go dilo tse di diragala go ba le sebete sa gore ke di šale morago o kompotse mo mo ga geno go ne motho e leng gore o ile a hlokofala ka a wela ka gare ga metsi a re nae a le nae ne alright mo ga geno le dula bogole bo bokae le noka nna se go kgole le noka le nna mo ke dulang ga ke dula ga ka nna le ga ka go kgole le noka ge ke le mogodimo noka e bua tlase alright noka ya go bontšhang yona gantši ke e ya mo ga geno goba ke e yena a tekgethelang yona noka tsokwa ke re mo torong o kgone bona gore ke no wa tekgethela noka tse ke di lebetseng ka re nna ke ile ka ba ka tea le sebetsa tsa gore noga ke ye ka mo nokeng ko lebelela noka tse gore ka nnete o gona mo gausi gore ke tse a se e a bontšhang yona elane alright ke kgopela gore go e ya nokeng o mo kgopele gore o se ka sepela o nnoši a nke ebile ke a boifa ka lebaka la gore ditoro tše di so batho ba bantši ba feleleditše ba wela ka gare ga metsi bangwe ba bitša ke medimo ya bona ka nnete bangwe ba ba berekile ka senepe ba se lahletše ka gare ga metsi ba se berekile ka mmitša o bona metsi gantši o bona lehu la gago jale nna ge ke ya ka nokeng ke tsamaya le motho go diraga semaka go tlo tswelelang ge ke gore ke re nna go diega gore nka re ke wele ka metsing a kere a ke wele go tlo tswelela motho wa ditšhila ke tse gore o tla ba tswelela kae motho wa ditšhila o ga a tswelela o no ntebelela ene o feta a ne le mpia metlhe
e ke mre last bile ke le ke a omanya ke re kgantse wa o sa ntshwareletse ka re wa mpona gore ke nyoko wela ka mmetsing a mphetola ke re lo batamela ke se tshwareletse mo go wena ga mphetola nnete ga a setse go tshela mpi e tlompiela e tshela noka ya godimo re nyakana le motho o re ithuo ke re motho o la ka lela gore gate motho o la re tse gore feleletse kae ya wena wa tseba taba tša gago di straight taba tša gago di straight di nyaka fela gore ge o ntse o le gare ga dipoledišano le motho o bolela le yena o mo kgopele tsela gore ke thome ke dire eng no ga jola a sa tla ka re ke mo mantse last wa o mo manya ka mra ka re kgopela gore a ntloge ka morago ke mo mantse mara setse ga ntse le ke ne le bo ma-3 months ke sa mmone a sa tle mo ditorong alright wa o moraka ka gore motho wa go phološa ene yena le ge e le gore mtlhampe go direga nto e sena se ka moga ka prof ka moswane ke tlo e bona o tlo mpotsa re nto se se ba dirile sone ge ke ya moko ke ra go le gona ka mokgoo alright a gona molato ke tla ria nako le wena o kry-e nako o tle le mogala wa geno a ke le mogala di o robetse o mogala bo robetse o ka tla le mangwa ka o tla tla le o motio wa ka gae ya kere gantsi wa mare go le motho o ke phelang le ena ke ititlamešetsang bophelo le ene ya wena bo se wa nyalwa ke be ke nyetswe ya no wena e tla le ba geno ke se ka tla le motho ke phelang le ena tša molekane re tla di bona ka morago wa gago wa gone jwale e tla le ba ba geno pele re tle re nyake re bone gore dilo tša gago di eme jwang lebaka ke gore a ke re jwale a sebe a go nyala o ka ge wena o bo o nyetswa ke jwale a re mohlomphe re seke ra mo imetša ka ditaba a seka kwa ditaba tše thata wa tla kry-a šetše lelwa goba motho wa modimo wa boifa wa tla kry-a e ba o ka re jwale awa yena ke a manegela nto nngwe le nngwe sese ye kgoši a re dieng dilo gabotse ka tsela ya nnete mathata ga go anya ke gore o wa hlehlelela no yeo ke a mokwa eo gore o re seka ka tla le motho nka se gapeletse ke tlatla le batswadi ke kwa o ka re wa e reasonela a ke reasonele alright ke ra gore ke ano tsa re a ke ne sephiri le yena mara ga re se ka tla le yena a se bothata alright no re lebogile kudu baeng ba le ba rena ba fihlile tšentšhi wena o tlo kry-a difounu mo o tla mfounela ka morago ga lenane go nna le wena ra bolela ke o lokile ntate ka kapa ke lebetse go go dumediša ngwanešo aowa o dumediše toboro se ka fao toboro se ke tlo mo dumediša ande ke be ke thoma go tsena meše ke founa di a gane a gone bothata ngwanešo
nyaka mogwera yo ka motshephago ke rena mogwera yo botse community radio station ke mogwera wa gago wa potego dipitšeng tše kgolo le ka kapa ya radio mošupologo go fitlha la bone iri ya senyane go fitlha iri ya lesomepedi bošego gare. Right, mo telecho mutse community radio gona fa le go 96.3 FM re tšefela metsotsong e masomepedi hlano fela go ikela go area lesomete 25 minutes before the hour 11 o'clock. Seremi mmušetše gae ge mosadi a go palela o se mmethe mmušetše ga gabo ba ye go moruta molao kapa mmušetše ga gabo pele ga fa ko go tšetše sekwathane a tsama le tlou tša baroka ba itla go wena ba re sona wa ledi gomme ntle le go senya sebaka moroka ba iti ba rena ke ba ngwanešong ba gorogile o ka ba amogela semmušo le bona ba tamiše ba theletše ke moka a re kgone go tsena dithabeng nako e sa re dumelela. Professor a ke go leboge malome ka kapa re lebogele modimo wa go šireleditšeng magagešo batswadi ba ka sesi abuti malome mmamalome madume a borutho a go tšwa go phahla a mašouši ao le kae na re gona mmamalome malome sesi abuti ke a le kgopela ke kgopela re mo le seke la bolela taba tša go le segiša ka batho ke kgopela le bolele taba tša go aga motse wa bolena ke kgopela le bolele se se tlong go thuša motse wa ga bolena se tlong go thuša sese gore o feleletse o tsena ka gare ga pholo ke a le kgopela ge e le gore go ne le ditaba tše e leng gore le nyaka re di bolela tša lapa ga di na molato se segolo ke ge e ka ba ditaba tša kago e se ka ba taba tše e leng gore tlo di bolela di a fetša di a se re thuše ka selo ke gore ke a le kgopela malome ka kapa o ka nabanaba le yona gore motheeletši wa beng a se gona be ka go feta o mmeele yona a ekwe gore e sepetše jwang poledišano tša rena tša maloba tša lapa lela ga borena ka nnete a motheletši wa motse community a radio ge ka ba ke gona bula selemo sa go sa mamoratwa e re ke go tumediše ebile ke go leboga ge ka ba e kgale o dutse gona fa go 96.3 FM reno ke no emiša letsogo laka la go ja ke no re tanke ga te tanke ga bedi tanke ga raro gore o kgethe rena ka re ga tšona ka moka ge ke go bea mokganyong ka leihlo la kgopolo motheletši beke ya go feta ka labone re ile ra ba a le lapa la go tšwa gona ka fale lefaseng la ga bota mo e le go gore sesi o walla o re mmagwe o hlokofetše gomme mmagwe a hlokofetšego kgaetšedi a rena o a tlaiša ga o tlaiša ke tša bophelo le go foufala o foufetše ga a kwešiše gore na gabotse go foufala o foufetše ka fase ga mabaka a mafe gomme o lla le ka ngwana bo kapa ke abuti yagwe o e le gore o le yena ga a sa tla gae o dutše ga bo mosadi gomme ge e le malome le mogatša malome bona aua ga ba nyake go tseba selo ka lapa le la ga bokgaetšedi a rena le ge ba tlile gae ga ba tle ka gae ditaba tša lapa le ke tše dintšhi mo e leng gore re ile ra be ra kwešiša gore di hloka gore ba boele kgono mo e leng gore ba ile ge re letšetša mogatša malome le malome mogala ka kua go la Gauteng le bona ba thoma go latofatša bana ba ka gore ga ba bolele nnete a bana le maaka fale jwale re ile ra ba kgopela gore magagešo boang letleng keno ke bue ke leboge moroka ge malome le mogatša malome ba senke ba nyatša pitšo ba tepontšhitše gore go tšwa boteng ba pelo tša bona ba rata ge lapa le la gabo bona e šita lelapa la gabo sesi le ka thušega ke go kwele gabotse ge o re go bona gore ditaba tše re di bolelago e be ditaba tše e leng gore ke tša kago ebile di a kwagala gore malapa a ile a mabedi a nyaka thušo gore lapa la gabo bona le kgone go tšwela pele se sengwe se ke tlo kgopelang gore ke tlaleletša dikgopelo tša gago mo go bona ke gore magagešo ga re go thoma dilo fase go tšela tša beke ya go feta se ke se kgopelang mo go lena ka moka ga lena ke gore re berekeleng go kry-a way forward
ya gore lapa le le boelana jwang a thušega jwang and then malome ge e ka ba go be go ne le mo e leng gore o ile a no kgopya a sebe a we gore o kgopile le kgonne o tla tseba gore no ke ile ka thitšwa ke moka bana ba kgaitsene ka ba kgopišaga ka 1 2 3 4 go a kgonagala motho o mogolo o kgona go gakanega motho o mogolo o kgona go fahlega motho o mogolo o kgona go tanya ke diretse a se a we gore o tanya ke diretse bana ba gešo mo le lena malome ga ratla go lefa monyetla wa gore le re provele gore na ba ba wrong ke ba ba fe ba ba right ke ba ba feng we go forward and re gopela gore re berekišaneng godimo ga sewe mathata a bolena a tseba ke lena le gore a thomile kae mo e leng nnete ke e feng ye e seng nnete ke e feng mara gone jwale re nyaka gore re berekeleng tabeng ya tšwelopele ya gore re tšwela pele jwang gore bana baje e sa le ba bannyane ba kgone go phela ka fase ga hlahlo ya lena ka tumelo ya sega ga borena re le maAfrika re dumela gore bahu ba ga borena ba ba robetšeng ga ba hwa ba robetše ba kgona go bona ditlaišego tša rena tša lefase jwale ge e ka ba bana ba ke ba tlolola ka mogoke e le gore ga ba kgone go kry-a hlahlo go tšwa go lena kgaetšedi ya go o kwa bohloko le mo a robetšeng ka baka la gore motswadi o mongwe le mongwe ga a robala o šia bana le ba bagolo ba gabo ka go tseba gore ba tlo šala ba hlokomelegile gore ba gole e be banna e be basadi jwale magagešo moroka thobela nka thaba kudu tabeng ya mathomo re ka kwešiša gore lebitla la mmagongwano go diragala eng ka lona mo e leng gore bana ba ba swantse ba re ge ba nyaka go phasa ba palle ko go phasa kua go mma go bona ba phase sekgweng number 2 go be le clarity ya gore lapa le bana ba ba dulang ka mo go lona ke la ga bo bona goba auana e hlake and then ge ka ba ga se la ga bo bona ba tsebe gore ba swantse ba berekele go nyakela mma go bona lapa and then ge ka ba ke la ga bo bona family ka moka e tsebe gore le ka letšatši la mohlolo ga go ne motho a tlo re ge bo malome ba fetša go robala a tla tšwelela re ka mo a se ka ga bolena ke ga mang ke tekwa gabotse o tloga o tekwa nke magareng ga moga tša malome le malome nke ba hlalose tiragalo ya ka kua mabitleng ye e pallišang family go ya go khunama mabitleng a ga bo bona go ga le kopelwana le batamele go a tla go fa polelo malome o ka batamela thobela malome malome ka kapa le moroka ka mo ke tamiša le batlogolo le setšhaba ka moka sa community sa motse malome ka kapa taba ya ka kua dirapeng o ka re mme bogone le mo re e sa kwagaleng gabotse ka gore a ke gopole re fa taelo ya gore go se ga bua ka kua dirapeng ka re bana ba sese ba ya ke moka ba ilo ba hlagole ba kgona go ya ba hlagole and then ba bolelešana le mma go bona ba kgona go bolelešana le mma go bona ebile bona ba ya gagolo go feta rena re thoma malobanyana rena gape go boa ka kua dirapeng ke ntwe ke e tsebago so a ile re ke gopola gabotse lebaka la gore motlogolo a fihlele ke polelo ya gore a ilo kgopela kua segolong a ke lo goba go phasa kua segolong e be le ge o ka re ba ke sa gopola re maatša mole batlatla e hlatsela ka re ditaba tše ntšhi ba botša yena nna ke kgole le bona go ne le dilo tše ba di bolelang ba ne le yena ke yena di kwešišang go feta nna gore ebile ke a gopola re be ke le gona ge be re le mo segolong re mo phasetše e be le ka taba
o ka re be le ataelo e be mo tswetse o ka ronele mokgwa bo sedimo sa bo papa o ka re se monyaka bjale ya bataba tša gore o ka gona ka baka la gore ga re tsebe gore na go diregang ka taba tša bo papa ene se ga gona bjale o ka gone a ye segolong ke moka a lo ba phasa kua segolong ke yona ke ntwe ke tseba go yeo ka gore o ne le ke tseba gore o ne le taelo e ba ile ba montšhetšana fela ka se bolele gore keng e le gore bo gapeletša gore ke moka a lo e bega kua ka re taba tša yona ka di tswalela ka ga bopapage ene mola rena ba ga bopapage re sa go tsebe ke yona taba yeo ya taba tšao ya ka kua dirapeng mara ba yaka kua ba dire ene se sengwe ke nyaka go se bontšha mo ke gore le rena re thusitswe ke bona ka dirapa tša bana ba gabo rena ba e le goreng ditimelele ka rena be re sa le goe ke bona ba re thuswe ba re malome mamang robetse mo mane mamang robetse mo so ke bona ba tseba tatso re tloga re bealana le nako go re tlile re re ka froga masa re ya go tšea enke re yo kua re o feta kua re ba tlhole re tlhagole mola le mona be re tsamaya le bona ke yona ntobe ya go ya kua ntle be le yone ke tseba ya kwa segolong malome ka kapa thobela sese mogatša malome go šo gona malome šo o gona o bolokegile o seke wa tšhoga mo re berekela a go lokiša gore le lena ge le tloga mo le tsebeng gore le ya go thoma go phedišana jwang ke kgopela gore o buile pelo ya gago o bolele le malome le mogatša malome ba go theeleditše gore ke eng dilo tše lena jwale ka bana ba kgaitšedi ya tatefa di sa le thabišing ka moraga go le tlhalose dilo tše di sa le thabišing ka moka o bue o ba botše gore o duma o ka re ba ka dira eng gore lena jwale ka batlogolo ba bona le kgoneng go kgotsofala le go dula le thabile thobela ke a leboga malome ka kapa nna ntwe nka e ratang go gone gore malome a re thege ene le ge ba tlile ga bota ba re bona gore re batho go sena malome go bola nnete a zanka a ba gona mo phelong ba rena a senke nna re le ga tlile na fela ko malaeneng nne re kgona go notloga ga e le mama re ya gona kwa re ya go ba bona a senka no ba gona mo phelong ba rena ene mogatša malome ka taba dirapa ga go tloiwa segolong ke boletse le mogatša malome ka mmotša kare ke rekile mothong motho le a mpotša gore ba go papa ka o kare ke bona e le goreng ba ntshwenya kudu-kudu ene le go mprotecta ke bona ba mprotectang ngwale ke a mmotša kare mogatša malome o le so batho ba ge ba ntshwenya nna ke sa ba tsebe le bona ba sa tsebe le gore ke gona ke a phela mogatša malome ra go ngwala sese bona ba bone gore wa phela that's why ba kgona go go tshwenya ebile ba kgona le go go tšhireletša ka re nambile go le ka mokgo go tlo diega mogatša malome ke gare mo gonna rao a re segolong a ba batlile ra ka segolong le bone ke tshwere letukwaneng o le yona ebile go bontšhitse yona mogatša malome ka yona tukwane eo ne re ile kwa re ile go e bolelelela so ka mo dirapeng tšetša ka mo gae ile re tšatši le lengwe ke re ba re ke phelentše ke boa ka mola dirapeng kwa sene ile nna ke tlhagolang ke diang so ke thomile go lwa gabotse ke thomile go trafega mo mmeleng ka 2020 ke trafega mmele wa ka thoma ka lwala ka sepalla ko go ya dirapeng ke ya go tlhagola ya thoma ka ba ka losa eyesight ge ke ya batho le gona bampotša gore ke phelentše ke boa ka dirapeng ka tlhalosetša mogatša malome ka re mogatša malome gape ba re ke phelentše ke boa dirapeng mogatša malome a re mo go nna ra boa dirapeng ka mola dirapeng a go safe kgwa selelo tše dintšhi tše re di bolelang kakwa ba dikwa o le ka mokgwa o ka senyatšiše maletšatši lengwe ile ka tswa le gona ngwago a mo bampotša gore ke go jika serapeng sa koko
ke ile serapeng sa koko serapeng sa koko se ntimeletse ke ne le ngwana wa gešwa mafelelo sa mama ke sona re kgonne go se kry-a le bommane ba bangwe ka mokaba ande ntho ne ke rata gore bomogatša malome a ka e dira gore bomogatša malome ba no bolela nnete bomogatša malome go tloga kgale ntse re sa kwane ka mo gae sese she o nkwele gore ke reng ke le kwele o nkwele gabotse ke rile botša bomalome tše di sa go swareng gabotse ge o fetša o ba botše gore o duma gore ba ka dira eng for way forward mo maphelong a lena malome le mogatša malome nna ntho nka e duma mo go lena ke gore ge re re e bang gona for rena a se for tšhelete la tseba gore kgopela ke le rapela ene ge e le gore go ne lelo tse le gore ke di boletse mo ke le kgopišitše le tsona ke kgopela le ntshwarele ka tsone e no ba le gore ke lelo tse e le gore le nna ke di nkwisitše botlhoko ka nnete okay thank you papa ke gopela go dumediša moroka ntate ka kapa batlogolo ba ka bana ba sesi le baapei ka moka ba pitšentše kgolo ke thoma go gopola nto ngwe ntate ka kapa ge ngwane o a bolela ka taba mabitleng a ke tsere maloma go mogolo o tla e gopolana a se ntho gale this way e be e sa tliki ka nako e mo gona ke ntho maloba malomage o monyane o ile go ne le mo a ileng gona ba mmotsa ge e le gore mabitla la loka wa e gopola polelo a re fa yona saki a re o go ne le mo a ileng gona ba mmoditse re dilo ka moka tše di mo diragalelang ba ba gobatša mola mabitleng ene mola mabitleng ka nnete mo lebitleng la mma tswalaka re ile ra re ile le ena le bona o kare le o na le gona le josi na le gona ra hwetša ba beile mabotlwana mola a ke sa gopola ile mabotlwana a bo di-fanta bo eng ra makala ra botšhana gore ke mang a ba tlile mo le bona ba ra ba itsebe ntho e so o rile ga a tlomphounela ra ngwana bona mpotša ka ntwe ke nako ke yona ka go mmotša ye ke a e dumela ke gona ke e gopola gong jwale a ntshwarele ge e le gore le maloba mohlomong ke mention ka mo accusa ka yona e be e tswele because a se ntho a gale ene ke tabe e tlileng ka rangwana bona a re go ne mo a tswang rangwana bona I mean ke rangwana bana baka malome a bona monnyane ke motho a teileng ke stroke o bajwa go bajwa o hlakahlakana mo aleng so ke a bona o ile ga ile mo ba mmotša ka taba mabitlale ene ke tle ke bolele ntho nngwe a ke nyake go bolela ditshelene ke leboga ka mokgwa le thomile lenanego le ka gona la bolela gore re tlo bolela dilo tša go agišana e seng tša go thuba because go be go ya go tswa dilo tše ding tša go šiša ko morago go ya ka dipolelo tše be di itswa ka mo maloba be di nkoša bohloko because be ke o tshwanela gore ke tsoše bomogadi ba ka ene ke ba tsoša ka tsela e leng gore a e right because be ke ya go bolela dilo tše e leng gore di a šiša la ikoša so ke a le leboga ka mokgwa le dirileng ka gona ntho e nngwe ke nakang go e bolela e nkošang bohloko kudu-kudu ke e ngwana a e bolelang malome ka kapa bona mo baneng ba ba sesi a gone ngwana o ke leng close le ena jwale ka Lisbeth a gone ngwana o ke leng close jwale ke leng close le ena jwale ka ngwana o kgona gore like ge nka tšea boma 2 months a mphounele a re gona re nna wa bana ngwetšea gore se ke a founela mmatswale a ke kwane le yona nape re tšee dikgammola re tshege ke be ke re go ena ke re mmatswale le ena ga e tswa paying a gopole ngwetša a e rekele kgogo goba cold drink ngwano from the beginning a gone ntho e ke sa itsebeng ka yena go laetša the way ke leng close ka gona le yena ngwano go thome go ba jweng ga gage ke sa kore bo miscarriage bo eng ke di-details tše ke di tsebang ka moka
tlaišego tša fetile mo go tsona a sega ke batho a dirang o ba a founela nna and o ba tseba gore be ke mokaeta ke moeletša ka mokgasantša be strong ka gona ga a tlo thoma go ba jongwane ke motho wa diabetic tshwarelo if mohlomong ke menšana malwetse mo moye mara ke menšana ka baka la re ke kole moro ka mmotšiša maloba o kgonne go bolela ka yona o diabetic o hypertensional dilo tše tša gage a di laolege ntate ka kapa ke dilo tše leng gore di dula di le sky high diabetic ya gage e tsama ka double digit which is dangerous because e mmolaya di-internal organ ke ile ka mo kgopela ge ke thoma because o a tseba gore be ke re ge ke tlile gae ke tla le motšhini ke mo testa e be e dula e le over 20 sukiri ya gage Lisbeth e nwa metsi phela ka mae dirang ka mo kgopela ka re Lisbeth ke kgopela re dikolo ge di tswaletše ka re nako ke ge bana ba sa le sekolong dikolo ge di tswaletše e tla ka mo nna mo ke dulang ke kgausi le clinic ke kgona go go iša tleliniking tleliniki ela e nkgatlhela gore ge ba bona go ne ntho e seng right ka wena ba go refera sepetlele go di-specialist go fitlha kua ba santse ba go check ntho ba reng ke HB1C gore e tsamaya jwa mo mmeleng wa gago because ke yona e destroyang di-internal organ ge ile godimo wa bona and then ntho nngwe gape ka mmotsa le ka medication ka re go a kgonega gore o le type 1 ba go fe medication wa type 2 that's why kore ntho e kgolo ke le warete ka sukiri ga gore why e sa laolege e dula e le godimo ka re e tla ka keno ya ba ke tla tla moga tša malome aowa e tla re dikolo ge di tswala ena ba a sa gane be re dumelelana ga botse ge a tlo thoma go foufela le gona o mphounetse moga tša malome wa tsa ke a makala matšatša gapa ke sa bona ga botse molato keng ke mahlo le spete e tla ka keno ke kgauso le tleliniki le even le maloba ke sa gopola ke kgwedi efe be ke sa mmotsa ke re nako a tlo ya nneile ka re gona ka re e tla ka keno go fitlha ka mo tleliniking ya mo go na le di-optometrist ba tlo checka matlho ga go ba go fa ditlase e fanya ka ditlase and then e fanya ka ntho ka ba ka mmotsa ka bara ka ba ka mtshwantšhetša ka malomage o monyane ka re malomago o thomile a sa bone le ena o tswa go thuša ke bara ba mo iša bara go ne di-specialist tša matlho ba fitlha ba tlhatswa ba diabeše ka moka ikgole ga a fila o ka re ke molatlhile a ke a understand gore jwang before a tlo tla mo o mphounetse ka August moga tša malome ye le tlo tlaneng ka re go ena ka re ai re paletse ke go tla Lisbeth ka re ba tseba re tla gare ga kgwedi re paletse ke go tla mo gare ga kgwedi re lebeletse holiday yela ya di-8 a re okay hai gape moga tša malome a go loke selo ngwana sesi molato a re wa tsa go no tlhakatlhakana nna ebile ke nagana go ya pitšeng tše kgolo aowe molato e napeile eng wena go gapeletšang go ya pitšeng tše kgolo ke ga a bolela ka taba tša bakhu ba a bolela ka bona o re gona gore re ne bothata ba makhu ka magae batho ba tsamaya ka 3 years ebile re makaditše nto ka re maloba ge re thoma re dula fase re checka e ya 3 years re bona gore mana ke kepe e kgolo than 3 years ba e bala a re batho ba tsamaya every 3 years ba tsamaya jale ra tšhoga gore ngwago ke mang go latela mang ka re ke ngwaga boraro namele ke re jo yeo ka nnete e nyaka o emaeme ngwana sesi last moroka o ile a dira pitšo a re malapa ka moka a e leng gore a tlhaka a ne tšhelete ga batle ke ba thuše ka mokgong ka kgonang ke ba thuše mahala o founetse ke nna ka re ngwana o ikweleta ba ya ka ga matlala ra ka ekwa ka re ke kgopela re o dire plane o ye ka kwa nko bona gore ga gone ke ba ka mokgwa ba ka go thušang ka gona ka tabe ya mahlona because taba gage ya mahlo jale ile ya tšweletša dilo tše ntšhi ya tšweletša yona ntho ya gore e ka re ke batho ba bagolo ya tšweletša gore o ka re kore mo a tsamanganya ke šiša gona ke bona ba mmotša different stories o mmotša so mara nna since ke suspecta gore e ka ba sukiri because ke etsa gore sukiri ge e ka dula e le godimo kudu e destroya le mahlo jale ka ge ke boletse ka re di-internal organs o ba sene blood pressure gore ke tla ke bona gore ke yona sukiri e mo affectang o ba sena yona blood pressure o bile le yona ka re kgodinyana tše tša go feta ore be e le gona bentse le gona Lisbeth mara e laolega be se gone ka re ke gopola tšatši le nga mphounetse a se gale a re ke ba jwa go ba jwa a kgamegile go kgamega ka re go wena ka re ke kgolene re gare ga beke e no zama go ya tleliniking o rile ga a fitlha tleliniking ge ba mo checka ba kgwetša blood pressure e le godimo ka ba ka bua ka mokgwetša ka re tlogela stress ke gane stress ka nako eo e le dithulano e le bona ba leso tlole moga tša malome o kompotše mo ga morago
Lisbeth shua bajwa aga ga fole o na le tsela e leng gore o leka go mo thuša ka yona Lisbeth moga tša malome ga le bitša gore a tla go thuše o re o a gana e le bale gore ka ge le boletse gore e kgolle a rata go tlokora go bolediwa ditshele malome moremi ne ke sa nyako kry-a ke tsena mo go yona kare ile yona still yone ba tshele nngwe le gore re ka se fetse ka pele potsišo eno ba one gore no o a gana goba ga o bitšiwe tsale ba menšina ba re ke tle toropong ka mo go bona kare ke tlo tla ge ile tshele e tlo re tswelang mogola a e bolelwe mara ge ile tshele e ka se re tsweleng mogola a e kgomolelwe ke nyaka go tseba rena moga tša malome wa go bitša gore tla re go thuše ke wena o no seye ke nna ke no seya a ke nyako ba morwalo wa motho mongwe malome moremi lebaka why o sa ye sese Lisbeth malome moremi mama ka o lwetse o thomile go lwala a le toropong ka 2007 ka December o rile a boa o ka tsona December tšo re January a re botša ka mogolo gore le ba motshwere ka gona kwa le gore ba motšhitše ka mo ntlong ba re o tlo affecta bana ka bolwetse bolwetse bo e leng gore a ba tsebe gore keng so ke ntho e le gore le nna go jale ke no topetša gore ge e le gore modimo ang gopola o tlang gopola ke lelape ka lapeng la mma Lisbeth oše wa nkgakantšha o nkgakantšha ka baka la gore o re bo malome ga ba le hlokomele gabotse e re ke fetse ga ba le hlokomele gabotse ge ba tlile ga bota ga ba tle ka gae mogekolo mmago o ba jutša le go bona ga e tla gae a le botša ka mokgobe ba moswere ka gona ebile ne le mathomthoma e ya gona ko toropong and then wena o a bajwa ba go bitša ba re etla o ba le fie ya gore ba ka notla ba se go tlhokomele go ya ka mokgobe ba sa tlhokomele mmago mara o ne sello mo gape sa gore batho ba ga ba go tlhokomele and then ge ba go bitša o a gana ebile lebaka la gago la gore o gane ke gore a o nyako o ba morwalo wa bona mara o a ba nyaka and then ge ba go bitša ba re etla ka mokgo wena o ba nyakang ka gona a o kgone go ya go bona a ke tsebe man ke nna ke nnoše ke sa feteng gabotse mo le nna ke fete gabotse and o Lisbeth o lla a sa fetse Lisbeth bothata keng nako ya tsamaya ke ntho ke le botjang ke re le ngwana wa gešwa mafelelo le wa mmanaka ne ke le file founu tša ga ke ro paletse ko gotla o rile le ka ne mo founela le ba dula le bomoka tša malome ko toropong so le tshwaro ye le gore bana ba ne ba e kry-a kwale ke yona e ntiang gore ke se ka le toropong la ke itulela ka mogae she walla o tshwentse ke eng a e no ba pele kwa botlhoko o kušitše ke eng bohloko o tlo nyaka thušo kere re fe thušo re fe bothata re go fe thušo bothata ba gago keng a ke leba ke kwa botlhoko malome moremi molato re nyaka nto e go kušago bohloko gona ka mokgo le bolelang ka taba go wa toropong o kušitše bohloko ke gore ga wa ya toropong a wa toropong ke ntho ke bolang kere a ke nyako o ya nna toropong a ke nyako o ya wena le mmamalome le ya kwana nna le mmamalome le moga tša malome re ne re bolela ka founu ke rela re le ya kwana re a kwana goreng o gana go ya go motho o kwanang le yena ke ntho ke bolang malome moremi ke re gong jwale e tlo ba ka re ke dia ditshele re nyaka tshele ye e tlo re tswelang mokgola gore wena le mmamalome le nna le moga tša malome ka ra kwana ke tsebile ke se ka ra kwana ke tsebe gore ko pretendelana gore ke eng Lisbeth malome ka kapa ntle le gore mmago o ile a re ba ba mo dirile so ntle le gore bana ba ba geno ba re bo mogatsamolong ba ba dirile so bokotsi
kapa go se loke kapa go se go sware gabotse wena as Lisbeth ke eng ntwe o ka re botsang go se loke ga batho ba kore ntle le gore mmago o ileng ntle le gore bana ba mmago ba ileng wena go se loke ga bona ke eng go se loke ga bona mo go lena motlhomong kapa go wena as individual ka lo tse dintšhi tše le gore mogatša malemo di dirile bala tše 5 ela mathomo ke gopola ka funerale go lwewa ko gae a re botsa ka mokgole gore bommarena ba hwile ka gona ba lwala diwatewate gona moo ya bobedi ile re le gona o ka re after poloko ya mmane aka o re tšetše dijo ka moka a re botsa gore a reka grusa ya December le December go bolokiwa mmanaka and then le ko morago kwa le ntse le gore a neta o nkore le ka mokgole gore na tshwara mmarena ka gona ko morago kwa na dirang mama na gona go bola lena ka mokgole a nyakang ene ge re a lebela a ke gane re sa le ba banyane mara ne re kgona go ne bona gore ga botse mo a gone kwano kgwese ne re le gantšhi ge malome a tlile malome nna re go tšentše ga a tlile ga bota a etla ga selešo na sa tle ka mogae Lisbeth o kwagala o na le dikgopi thata o kwagala o na le enga o kwagala pelo ya gago kapa moya wa gago o rathagane ge o bolela ke kwa go ne le moya o mongwe wa gago wo o sa nyakeng batho ba wa tseba ke nyaka gore go botlhokwa gore o bolele o gohlole o pšhatle se se leng ka mogare mara o raloka di-duck and dive o bapala botšea ke ya go fora ene re berekela mo nakong wa bona batho ba tswa gauteng ba ge ba tloga mo ba boela morago ene lebaka la gore ba tle mo ke lebaka la gore ba nyaka go lokiša se wena o se tlišitšeng mo nke o bolele le batho ba ke nagana gore maybe re ka fa abuti a ka re fa sese nko tšee maiko abuti o batametše mo go wena ganyane o goga gabotse ka bothaga ya abuti mma malome le malome ba le kgopišitše kang a ke thome ka go dumediša thobela ba bagolo ka mo dipetšeng tše kgolo le bo malome ba tlile se segolo se nka ratang go se bolela ore nka ratang go se tlaletša gore o sese a ka tšhaba go ya ko bo malome ko Gauteng ne re ya la mathomo na ba kgona gore bitša dikolo di tswaletše ba re tšea re ya kwa bothata kore ge re ka tsamaya e le family ya bo malome le family ya bo mogatša malome e re fihla kwa re ka se tshwariwe go lekana go ne le ba e leng gore e ka ba di-favorite go ne le ba e leng gore a se di-favorite like nka no re na ba bo malome na ba sa re tshwara gabotse go bolela nnete ne ba sa le swara gabotse ba le dirang le timiwa dijo le ya kolomakišwa le dirang gana ka mokgore ka no berekišiwa mara ba bangwe bona ba bereke ba dutse fela rena re ka no bereka ke a gopola ne re ile le tabole e le kgomotso a ke sa gopola re tumina le gona gore bjang gore ke lesedi ne re le kwa le lezina le gona le ona le gona ne sa le ba banyana lezina ona sa le monyana o ke a usage so rena ne gona le treatment le goreng ra e fiwa e leng goreng ga e gabotse mara ke tse gore nka e tlhalosa ke re bjang ke rela gore be ba le koropiša ba le kore le bereka ne re bereka mmereko mongwe le mongwe le goreng o ka diriwa
mara ba bangwe ne ba sa o dira kore mmereko boima o le o berekileng ko mojwang a bute mmereko ne o sene mmereko o boima too much ne no ba le gore ba ka berekiša wena too much jwale wa e leliša ke mmereko mola le re mmereko wa se o boima se re le bana tsantse re bereka ka moka no ka mo ke nka se kgethe gore monno a bereke o a se ka bereka ke rela gore wa tse re nyaka eng a bute gore le ba tsheletše ge ba tlo founa mo re ba bulela mola go bo 22 ba kwetaba gore rena re tlaišitšwe ka lebaka la re be re koropa ntlo ba bang ba dutše re be re apeya ba bang ba dutše be ba ija ba tlogela dizwana mola di hlatswa ke rena ba bang ba dutše be re kore dikobo be di alola ke rena ba bang ba dutše iše mola go se se ya bolela thobela ka sa gore ke ne le 20 mang ke dirile miscarriage ile ka founa a butla ka na dula ko bomalome ka ba founela ka ba botsa gore ke dirile miscarriage mogatša molemo ke gatse gore ke namele ke tle ka ko toropong a ba ya ka ya toropong ge ke fitlha kwa e bile ke tlhakanetse kgatsenaka ka fitlha ka ya ko go malome ge re fitlha nna ne ke robala ka rumile tele a butaka ene mola ke nako a butaka na no tshwara diphijopo so no re nako ngwe no makala go shediwa ka ntlong ge ke re ke a lebelela nna nako a ke ise ene lolo o mmerekong nako eo be le timiwa dijo go shediwa ka ntlong go ija mang le mang go tla ja di-cousin tsaka tse dinnyane cause ne le bona ba phelang mo gae motshegare ene that time lo mooki wa bobedi ne se o mogolo ka mogolo ke tsege ba ija ka ntlong ba ja dijo tse di apeilweng go ba tse ba tswang go di reka shopong like tse di apeilweng le tsona bo di-KFC tseo and nna ne ke dulela a butaka ka montlong nkore mo ile ka kwa botlhoko ka mole ne re robala ka go yona ne le ditšhitšhidi ke re bala la butaka gona ka mole ebile ke mmotsa kere wena ne o kgoupa jwang gona mo a re mo gona letsi e no thambela boroko ke gopola ebile first pay ya butaka na bereka go gombara ke Jimmy Stanlake e tseng ke le gona go malome ka mokgo a raya bathong ba re matšhatši a go ebile ena ngwane wa kgaitšedi ya go ye o etlile a bo a ntšha tšhelete e fa mogatša malome a re mogatša malome a ye le nna jobe ka re reka diaparo ile re fitlha kwa mogatša malome ka re reketse skete le ne le bommeng o reketse skete le jesi o ka re kgethetse pedi le jesi ke ga tole tšhelete la e fedile ke le ke ya go find out ka le gore a butaka nka na file mogatša malome ma 600 500 mo tšheleteng eo ya gore a nrekele lo tša bojoburg ke ma 15 20 ne di sa ture lo tšena kana ba ka re ka mokgobaleleng e feleletse a gone bothata le roba dišitšwe mpeteng ka moreng ya go ba le ditšhitšhi ka more ne re robala ka go yona ne la butaka ne le ditšhitšhi le ba boditše mma malome le malome a gone gore a ba tsebe ke ntlo ya bona le ba boditše gore ka mo le robetšeng ka gona go na le ditšhitšhi a ke re tšhitšhidi e ba mo mpeteng go ra gore e tseba ke motho a robalang mo mpeteng fela motho a sa robaleng ka moka sola tsebile gore mo mpeteng ile ka emelešela go kgatsena ka cause ke yana gantšhi bile le bošego ne ke itiša ka mokamoreng ya gae ke bogela memovie ka kamoreng ya gae ka ntlo ka computer alright ya ditšhitšhidi ke a ekwa le re be le berekišwa boima mma malome le ile la mmotsa gore goba ntle le go botsa mma malome le ile la no botsa malome gore malome ke berekišwa boima malome nna ne re sa kry chance go bola le ena mara o kwagala o bo le close kudu le mogatša malome ka gore mogatša malome go gontšhi o be a mmitša makgweng okay any challenge ya kopanang le yona mo bophelong o be a kgona go founela mogatša malome ntwe e beng e dira gore a palle ke gore ge a kry-a di-challenge ko lapeng la mogatša malome a botse mogatša malome ke keng malome ka kapalo tse ke di bolelang ke dilo tša kgale ande tše tša gonjwa le re tlo thoma go ba close nna le mogatša malome ke dilo tša mma 2020 alright go malome sale ke gopola ke feletse go ya kwa re ka mma 2009 or ma 2009
sale ke ya gale go malome. Alright. A re tseneng ditabeng ba gešo re bereka ka nako ya ditšhitšhidi ke a ekwa re tla e kgopelela tshwarelo. Ke nyaka go tseba mo malome ga geno ke kae? Moroka Thobela. ke a tseba re nako e sepetse re tlamehile re bereke le nako. Ya. Be ke nyaka no pele ke araba putshwala na ke fitisise a go no ka molato ga fela pela. a go no molato fela malome. A tswa re ke go tloga be ke go feta ke le mogakanego. Ke gakanegile gore sogwera se bana ba basesi re ne le sona le bona, and then go diregile go se le go njwala ke sa gakanegile nna o kwa ke gomotse kore ke gakanegile gore ga botse jwale ga botse go riegile eng ke se se tsene because o kwagala o kare go ne le tlhotlheletso kae-kae go ne le khuetso kae-kae because bana ba ge ba re ge re tlile ga re ba bone malome ka kapa le Moroka ke nyako kitima ka lebele se ka le senye jana re a fitla kua gae ge nka se tlogo mo nna ka kua le gona re fitla morwa ke o tla tloga a tswe ka lela ka koloi a fitla ka kua lo ba hlola awa ke kgoditse ntho e khilo ge re le gona re bona o monyano mama o kae mama monyanyeng ena re tlhore ye kua re fitla kua re hwetša leloko e lile go sene motho jwale nna re a tseba gore ga a se gona o ile kae ene go ne le ama mabaka mo e le goreng ge go tlo thoma tsona taba tše tša ga e bore a re išweng segoleng kae-kae ile re rile re monyaka ba kwanena le matša malomagae bana ba a kana a re xa re mme ba re ba bampone ka chance motho ba communicateang ga go le lena shu go tloga ka mmage dilo tšentši go ne lo tšentši tše ne ke sa di tsebeng tše be ba di botša mmage tše mmage a ba di botša le bo mogadi wage ba botšana dilo go ne lo tšentši tše boima tše le gore le nna ga ba ntlhatsena kere jo a bo le kgale tšeo ne nka senya go didiko because ke tša basadi nna mo go bona ke no swana le motho e le gore mo bo dikgaetšeding tša ka gare ba tshepile ntong leng ba tseba re ge ba boditšeo ke moka o tlo kgotla pateng dilo tlo direga because be ba llela go yena ke a ba thuše because la mathomo ge ke moka go tlo tsoga dilonyana tšintšhinyana tša gore bana ba mokgekolo a ke nyako go mmolela gabotse ke le kontle kua tlamele ke mmotša le magao se se ka mmolela gabotse mo bathong gore ke be so ke ka lebaka la gage gore nna ke be so ke ka lebaka la gage nke be le gore ke moka maybe go padile kgala ka baka la gage ke phuthule ke yena ene ke yena a go dira gore segwera sa ka le bana bešo go tloa ka sesi go fihla ka yena o re ke šetšeng le yena ka re no ba babedi jwale be re le 4 e tsamaile ke yena a go aga segwera seo ke yena a o aga segwera seo gore o ka se lahle bana ba mma ga ba ka re bana ba mma a re bana ba mma ba sokola kae-kae ke di diregileng ka kua steneng ge go šala ke moka re tlo rena re tlo nyaka stene go tsogile ditabana-tabana ke a re wa tsa re keng bana ba mma ba tlo hlaka nyaka stene ke moka o nyakele mokgekolo motse ka gore sesi o ba botša yena gore na go diregang ka kua o ba botša yena gore go direng ka kua ena a botša nna re motho a modimo nyaka stene le sona stene se ke bolelang ka sona nka go botsa gore ke ra le karolo e nyane gampe nna ke tše ke le kua magweng a re tlaga e ke fitla kua nna ke kgoditše lebota le tlamo a ya sekolong mabake ka maoto ko ra thoka a boya sekolong ke mokantšha uniform a tšea wilbara a kgobokgetša bašimane e le yana nna ke fitlile kua lebota le tla kua malone jwale ya ke nyako go bolela segwera sa motlogolo se se leng gona ene le tše a reng be di diraga kua tša gore ba tima dijo di tlo re jala nako ka re jalo tlamele tle re tlhalotse gore ga botse tabe ga e gona and then re kgone gore bona sa boneng ke ba tlile mo ba bolele se ba se tletse go mo ba kgopela thuso ba tlhalose thuso ba e hlokago because ka mokgwa ba bolelang ka gona thuso ela e nyakiwago ka re e phagetswe thoko ba tla ikereya malome mare yona ke a tseba re batlo ke se ke no ra gore nkebe ba stike mo ntho jela
and then e be ditshele jwale ka ga o tlhaloswa gore ditshele ge e le gore ke tša go agiša a gone taba a di bolele mara e se tša go se di tlogela malome ga geno ke kae ntate ka kapa le moroka ga re fihla mo ga pota ka 83 e le gore ke a rereša ka ngwaga re fihletse ga malome re golela ka ga malome ga bomma ra gole le koko be ba dula ka mo motse e le wa malome a butiamma wo mma mshalang ka morago re goletse ka mo go tloga ge re tlo thoma jwala re na re ya magweng re o togatoganyana ke ka mo re goletseng ka gona ke ka mo be re bitša gore ke ka gae jwale e nkweša bohloko taba ye ke ka gore e tlo ra re tle ke bolelelo tše ntši tša go kweša bohloko and ge e le gore e gapeletša gore ke ye moo gona re fe tsona malome nna re nyako le yaga taba še yona moroka jwale ke tlo bolela ka stene se ka kua baleng ka go sona le ke bolele le ka kua ka mo re reng ka ga mokgekolo malome wa rena o monyane wa go šalang mma o ile a tla mo ga emanya ka stene e le gore bo go ne le tshwaro ye e rileng empe ka morago mma ke mo ka hlokofale go ile a ba le tshware e sa kgatlhišeng a be le gore nna be ke le kwa magweng ka re o ba le close le wo moratho wo ke šetšeng le yena go jwana ya ba taba tša gore bana ba sesi ke moka a ba sepela ba ye ka kua a raola moratho a re tša masenke ke moka le o dira mokhuku ka kua stene sela saka le o dula ka kua a re a ka se tlogele bana ba sesiage ke moka ba sokola ke yena ba tseba rena go rega jwang nna lo tšentšhi be ke sa di bone be di bona ke mokgekolo ba ba le mogae ka re batho ba be ba le so mo baneng ba gešo ba le close le pele nna ke ya ka kua ka bogwe ke re no ke bone mosadi before segwera se se thomile mo a se thome nna after ke moka ke ya ka kua gore ke bone mosadi se thomile before segwera seo o thomile go hlokomenana le bona go tloga nako eo be ba re ga ba swere ke tlala bo moratho a ba bitša ba tšhabela ka kua ga gabo ke moka ba fa dijo go dira ka kua e be le setene sa malome ya re ge malome a ba beile ka kua wa agilwe ntweng ba agile ten house ka kwa itse go ntse go ya ba taba gore malome a ba re wena motlogolo tšeang setene sela o ye kua ofising o se tšhentše lebitso se bitše ka wena jale wo moratho ka baka la re sesi ba le gona a re no sesi a ebe wena o se tšhentšang ka re sesi be ke ka re ke motho wa mosadi kua gae go le leswana le lenyane o sene mosadi no o ka se gotse taba jetene jale ke ge ba re yena a dire ke go dula ga bona ka kua ga botse ka mola ke ga bomang ke ga boba goba ke ga geno ka kua go ile ga tsoga tlhakatlhakano mo e le goreng bana ba gešo ba ile ba re ka kua ke ga bo bona ga go le ka morago malome a re change stand jwale go ne le dilo tse di diregileng ka kua dilo tšana šhiding ka re stene sa lesela sa bakiwa for nako e telele ragolo le koko mmela ga mma ba tswa go tšeiwa ke bona go tšeiwile mabu a bona ba išwa ka kua mabu a mabitleng a išwa ka kwa lebaka ba bola goba ke sa sister wa gago ke ga gabo bana ba na moroka taba ya stene e ne tabana tšentšhi ka mogare ene ebile motho a ikušang bokagone a ba dutse kgausi ko mokgekolo nke ye go yena o tla ka kgona go tlhatse yona bokagone ko re ya le yona mamalome gabotse ena o boletse dintlha ka moka ebile gona ka mokgo problem ya gore ba feleletse ba re ke ga bo bona ka mola e be le taba tša gore be ba sa nyakiselana re se nyakileng ra re ke sa mma wa tsa ke nyaka go kwešiša eng mamalome ke nyaka go kwešiša gore stene se mo go dutseng ba ke ga gabo malome wa tate goba ke stene sa mmago tate goba ke stene sa sesi o e le go mmago ba ba leng mo bana ba la tsa re wa e go le boiba gore re fetole potšišo e moroka
se ka mogala ba bolela se ne dipolanana ba polenana se tsene sele Kore gonjwale Mogatša Malome. la tsare ke nyaka go tlhalosang Mogatša Malome. Nke le ske la traya ntwe ke naganang gore le e tseba gabotse. Mo ke motse community radio. Le ge go ka ba le dipolelo kae kapa kae tša dula jwang. Go tlo no dula go tsebega gore mo ke motse. A re tsweng mo dipolelong tše di bolelwang ke ba family ke batho. Re nyakeng go tseba rena lapa le dulang ke batho ke bana ba ke la mang. Ke la gabo bana ba. All right. Ge e le la gabo bana ba. Nkane ba huka moka ge ba bolokwa ba bolokelwa gabo ba. ke na ntho bona re palla go ya bahu le tseba re tabe ya bahu ba bagolo ba ino ka re ba mo ba speech ba ba le involve mo tabeng ka ga ile gore bana ba be ba dula ka kua ke ka fao go la wa bona go le ka gona ba tswele ka kua mo re rena re no be re nyaka re agela mogekolo re tsotse motho go lo ka kua go no sana kana le gele go sa dira selo ke ka fa bana ba go se ga ba jwa lotse ka moka be ba dula ka kwa ke ka fa ba tswetseng ka kwa le last born ya gesho o ba reng ke Maria go se o gaogetse diatleng last born o gaogetse diatleng tša gona ka kua go ra gore malome a re dumeleng gore re rile phoso re bolokile bahu ka lapeng la sister wa lena ge ile gore stene ke sa mmago ba okay ke rela ra ke jwale re ya go lokiša go ra gore re dirile phoso then re dirile mphoso potšišoši stene sa mama go se kae malome se gona kua ga pota go dutse mang ka gare a wa dula motho bile re lokišana le sona re sageletse and then go kgone go dulwa alright mabu a latilweng kua mabitleng a latile ke mang a tšiša ka lapeng la sister ka re ka se tšee tate mogolo le koko ra mo iša ka lapeng la sister ya yo jwale e tloga le tipi jwale o ra re tlekere mabu a o ka kua ge ile ra latile ke Petrosi le matome a latile ke matša malmarena a iša ka kwa ene lebaka leng le kwagetšeng e be le taba gore mogalabe mokgekolo ba nyaka lapa la bona sola ka mogolo ka re be ba tshwenya yena jwale a ya ka kua kose a re tsebe rena malome monyane le bona ke eng polo le ebile bona mare bona ka rena be se gona ke le gore ba re re iša batho ba ka kua ka gore ke ga Fejane se se laetša o ka re ge Fejane ba nyaka stene pele a tlo se fa bana ba sesiage o ba nyakela batswadi ba gage stene mmalome a lena a tswang go tšea mobu kua o sa phela o sa phela le mmotse gore go sasa a tla tšee mobu ola a o bušetse morago why re bolela so a ke re ka kua ke stene sa sese and then lapa la Fejane thui le ka e lona la ga bokoko alego ke be le mathoma lapa la Fejane alego so wa bona re mmago a ka se be le motse mmaga a se ne motse a ke re motse ro waga ka o mongwe mamago a ka se be le motse mola e le gore bana ba gage ba ka se be le motse mmago bona a senago ga e tšedi wemiša letsogo a re ko sese ga ne lela fo a se ga bokoko wena that's why o bona taba tse di tlhakatlhakane ka mokgo taba ye ya line la bofongwana nna ka kua be re tseba e le gabo ga kokwa rena jale ka ga mogala ba bolela gore mokgekolo le mogala be ba tswetse ka mola le mmatswala ka o tswetse ka mola jale taba gore ka mola a se lapa la mokgekolo le mogalabe e tsweletse ka morago šetse le gale ba khuba spetse le malome ka re ba tša robetša kere ba gona go tswelela taba gore gape lapa le gabotse malome ke ena go tloga dipolaseng a tla nyaka stene sela go ba nyaka stene a lata mmage le papa ga ba bea ka mmalome a ke le botseng e nnete lankwa Thobela. re nyaka nnete ye e sa faving bana ba Thobela. re nyaka nnete ye e sa faving lena Thobela. re nyaka nnete ye e tlo phološang bana ba Thobela. ge e le gore bana ba ka mola ba dutseng lapa le la se la mma go bona a ba botswe and then ba nyakelwe stene ge e le gore ka kua ke ga malome bana ba tsebe gore ka mola ke ga malome thui stene se rekile ke mang ke malome Thobela.
alright ge Stene se rekile ke malome gore a re lapa lela gore a re malome o le rekile a tsoša lapa la batswadi ba gage wa tseba re morokane a kere a rekela motlogolo wa ge e le go mme mma go bana ba so a re ye nneteng ene nnete o e bolelang that is why moga tša malome a re malome o ile go nyaka Stan a lata batswadi ba gage ntwela ya gore a late batswadi ba gage a tla ba bie ka mo ke yona e go fan direction ya gore malome o be a nyakela batswadi ba gage Stan o be a sa tinyakele ge nke be a be a tinyakela go ba nyakela mmago baki nke be a se a lata batswadi ba gage kua a lata ke malome ba latile ke mo ke nana gore magatša malome sorry ke nana gore e ka be le gore mere papa a kere mo re bolela ka gore ga motse wa koko le ragolo kae re re koko le ragolo ba tswetse mo nna re goletseng ka gone ke ka moo ba re tswetse e le Stene se se nyakileng ke mang ke malome o mogolo ke malome a kere lena ga re ya kwa be re tseba re ya gae so ka mantswe a mang lapa lele jwala ka mokgekolo a tlhalosa ke lapa la malome o ra re a se la koko le ragolo ge malome a khudua mo ba le gona dipolaseng a itla ka pota a nyaka Stene ba mfa Stene o tsere batswadi ba gage a tla le bona a tlo dula le bona Stene sa filweng sona ga bota sa mathomo ke sefe se sa line before go dutse bomang ke a malome yena malome o ko mogolo so re mo re bolela ka malome ba babedi ba ka mo ba dulang malome mogolo ge e le gore o nyakile Stene ene go dutse yena ka moo ke malome o mogolo gore a re ke ga gage Stene sa bokokwa lena sa ngwana mafelelo wa phejane se kae ke mo go dutse go ba se se nyakileng ke yena ke ya go leboga gore a re bana ba ka kua a se ga bobona le bia jwalo wa tseba alright wena bo e rata bua moga tša no nna ga be ke sa e rate ka mokgo ka baka la gore mamalome go goleng ga bona ba gola ka molaele ga bo bona le sesi le ga bona ene mamalome go ntšwa le re nyaka nnete re sa tšee lehlakore re nyaka nnete ye e leng gore jwale ka ge o le mmamalome bana ba ga ile ra se ga bo bona ka mola ba tsoge ba ya go nyakelwa Stene sa mma go bona kore a re nyake di-favor wa tseba ka mokgo taba tša batho ba di sepetšego ka gona le ka mokgo mohu o mongwe le mongwe a reng ga a tlhokofala a bolokelwa ka mo Steneng sa bana bake e go botša gore ga se ka mo ga bo bana bake ke ga bo bahu ba ba tlhokofalang ba bolokelwa ka mo Steneng sa se go dulang ba la tswa re bjale the west party ya tabe ke moroka le malome ka kapa bjale e kuša because bjale ke thoma go ka re ke kušiša se le bolelang ka sona malome o mogolo firstborn ya koko o ba dula kua magweng a sene Stene mo gae o ile a ntšha lontšu la gore ge yena a tlhokofala ke moka o nyaka go bolokela kwa go robetseng batswadi ba gage mo ga pota ba fela ba etla fela nako ewe ba etla ka mediro jwale go riegileng o itse go robala ga a kgona go tswela ka kua moga tša malome mmethini ko mo tee ka mo ga a kgona go tswela ka kwa ka mo reng ka malome o tswetse gona ka kua re go bolelago mo go dutseng bana ke wa tsa re ke nyakang a ke le botseng re sane bothata ba re mokgekolo mmago tate o kae o boloketswe kae re nyaka gore re boleleng tabe re e fete re ye go ye nngwe Stene se sa bo bana ba re e fetša ka gore a se sa bo bana ba nna ke fela ka ba latlhega ge re bea ka mokgwa o ka re a e botse gabotse moraka wa bona ge re palela ko go fetola tabe re e bee gabotse batho ba bagolo ke bona be ba le involve and somehow nkare be ba re gatelela jwale ka bana because ke gopola mmago bana ba o ile a kwa botlhoko gampe ge e direga ntho ge ba lata mobola mabitla ba tlo bea ka mo because ka re a senke go e ba le therišano e botse ba mmoditse like today or within 2 days ba be ba ye kua ba lata o mfonetse pela gage ile botlhoko gampe and after mowe ya ba go tlhabega ga gage because o ba fela a bolela ga mphonetšare since ba tliša mobua ka mo ke a ba jwa a ke be right go fitlhelela tlo sepele wa tseba mama
go ne ntongwe mo kgorong ya bolena ya direga a ke nape ke ikušiše mma malome ya lena o tšea kae right ya gore a ye go tšea badimo ba kgalabe ba kgoro ba se gona alright stane se sa bongwanong ke kgopela gore ba batswe ke kgopela gore ba batswe ba nyake stene sa mma go bona stene sela ba se tšee ba se fe malome ka mokgwa ba le bolelang ka gona and then malome le mogatša malome ba tšhaba ka ditomo and ke kgopela le ntheletše lebaka la gore ke re ba tšhaba ka ditomo ba tšhaba ka ditomo lebaka e le go kwela bana ba ke bohloko mogatša malome o sa tšo bola ntongwe ya gore ke bona o ka re ba tlabe ba lahlega mara e le nnete ye e tlabeng e lokiša dilo wa e kwešiša ke kgopela gore go nwa le moroka nna ke le kakapa ke kgopela gore ko go fe nako e nke o hlahle batho ba gore go tloga moo go diagala so go fitlha mafelelong go ya ka mokgwa o šetšeng o kwele tsamaišo ya malapa ka gona gore a tlo tsamaya jwang le leng le go dulang bana baki e swanetše e be lamang le e leng gore go boloketšwe mokgekolo ka go lona mmago malome moke e swanetše e be lamang o ba hlahle go ya ka mokgwa wena o kwešišang tsamaišo ya sedimo le ka ditiragalo tše di bileng gona mara nna ke sa ye malo wena gore ka mola bana ba dulang go bolela nnete le go tloga tiragalong ye batho ba bagolo ba e dirileng e be e šupa gore ka mola lapeng le la se la bobana ba e be e šupa that is why bahu ka moka ga bona ba beng ba hlokofala ba be ba bolokelwa ka molapeng le ke because go ya ka ba le ba bagolo ba beng ba iša bahu ba ke ka kua ba be ba tšea lapa le la gore ke ka gabo bahu ba a se ka gabo bana ba a se lapa la sesia malome moke a se lapa la gabo bana ba ke lapa la gabo bahu bale that is why ka moka ga bona without kore ntle le doubt mokhumong lo mong ga a tlhokofala and ke nagana gore ba be ba tukwišiša ga botse ge ba tšea bahu ba iša ka mola so a se gabo bana ba ke ka mola bana ba bane ga bo bona ya malome a re tsene ditabeng ra golwa go kwa ga masemeni ra kgolo sebelega mmagwa kere motse wa gage o gona mogabota kere dilo ka moka di mogabota motse wa gage o gabota kere mokgekolo o tswile ka lapeng la gaga kere ba tswetse gona ka kua ga malome ke yona nto re e bolelang malome kwa lasbon no Alright. ke kwa boraro kwa re kwa boraro le dirile phoso le ya go nyaka stene sa koko le ragolo sa tate mogolo mang masemeni lasbon ya ragolo masemeni ke mang ke malome monga stene selo se tša tlhokofetšileng alright lasbon ke malome akere mo go dula go bana ba alright malome o tswetse ka lapeng la bo bana ba kere o boloketswe toropong yena monga stene a bolokela toropong lehule le gamang le le gona kua toropong mo ile ga gage mo ba dula ka plotong ya lekgolo le mosadi alright lene mmerekwa gore le santse le late malome gobane malome kua a se ga gage poloto ke ya lekgowa malome a ka sebe faneng tša makgowa malome o swantse a tle gae re o tsoša motse wa tate mogolwago ge e le gore motse wa mafelelo stene sa gona se rekile ke rangwane mo go dulang bana ba tšea motse wa bo bana ba le o direng motse wa rakgolo tate mogolo masemene ebile e be motse wa ngwana phejane wa rakgolo masemene re re ge re lata malome kua toropong re mo tšee re mo tsentšhe ka gare ga lapa lela la gage o ikwešišitše alright
mmago o ntšheditšwe magadi go a ba le tlhakatlhakano mosadi ga a ka ntšhetšwa magadi go a ba le tlhakatlhakano ga a boa ka gae a sa dula ka gae santše a nyakelo stene a kere lapa la mmago ba a nyetšwe ga mang o ga moremi alright ba ga moremi gonjo le wena o fana ka mang o moremi nyaka stene sa mmago le nyake lasbone ya geno onkwa le nyake lasbone ya geno go tle go dule lasbone ka mo lasbone ge e robetse ka lasbone wa leng gona ke mang lasbone e robetsene e ne mengwage me kae ba ne 20 be ile o mogolo ka 2005 hawa velo mogolo le ma 30 something a le mogolo alright le ya go nyaka stene sa malome a robetse akere re tlo se tsoša ka ngwetši ya lapa ga jwale se ka tswa se tlhokometse ke lapa le tlhokometse ke setlogolo ke ga geno malome akere ge le fetša go kry-a lapa le la geno malome re ya go nyakela bana ba stene se e leng gore mma go bona re tlo re ge re sebega re a sebega ka ga moremi ka ge e le gore mme o ba nyetše ga moremi ga bo bana ba ya kgona go ba bana ba ga moremi a ke re lena mmago le na a nyalo a ke re a nyalo o bitša ka masemene wa yena se a bitša ka moremi o tšere pasa a le mo e ka sebe lebaka ke re bale home affairs no ba go no re o ka tšea Pitori o ka tšea Durban o ka tšea kae fane santše be teng so mama gago ro monyakela stene re se kgora re se bitša ka bana ba gagwe ba masogana ke motse wa mmago lena wa ikwešiša malome le rile bošaedi bo bogolo kudu mo la gae mašaedi a riagetše ka taba ya dipoloko tše ene se ke sešupo sa gore malome anke le dula gae kore anke le dula fase le ba ga moremi ge le hlagetše ke mathata go a bolokiwa go fetša go a tsamaiwa lekhuge le hlagile a le dule fase la nyaka tlhahlo le no tšea la boloka solanka e ka ba lapa le a tšea la boloka akere re o tsoša lapa la ragolo ka mo lapeng la ragolo la re begela lapa la mmago mmago ba jiletša ga moremi a ba di bušetša morago aka re sa nyaka tlhahlo mo go yena a le šwa gore mmago ba nyetšwe ga moremi e se go nyala a re šwa gore o hlabišitše kose le gone bjale le rena se rakantšha re sa e nyaka alright ge e le gore a le šwa re ka inyakišiša ene molato mara lena bjale le nyakang mo faneng ya ga moremi go ra gore ye re tlo no nyaka taba tša lenyalo mara motse wa ga moremi o santse o be gona ka re tate ke moremi ene motse wo o swanetše gore re o nyaka ba ga moremi ba ba beng ba nyetše mmago gore re tle re kgone go sepediša dilo gabotse gobane re ka se re motse ko wa ga moremi ba se gona motse wa ga moremi a iye go ba wa ga moremi fela o ra re le tatago santše a tsebe gore o ne motse mola le gantše a robetše tatago moremi o kae tate mogolo o robaditšwe magweng o robaletše magweng ka lapeng la mang o ba sene lapa o tswetse ka ga motswala a ngwana kgaetšedi age ka ga motlogolo wage ke motlogolo wage alright e sa le phošo le yona eo ge re fetša go bega lapa la bo bana ba malome wena la gago lapa le kae le gona malagapota le ga bota o le begile a o se ke le bege a se bo a le bege santše re bege lapa la gago mokhu o mongwe le o mongwe o e leng gore o riile bošaedi a phethelwa gabotse re ya go phošolola tše di swanetšeng gore a hlabelwe tsona ka lekhu re di phošolola ka gare ga malapa a swanetšeng lapa lela la bo bana ba le ba juša bana ba le tswalela dimpho tša bana ba le bakela bana ba mathata le bakela bana ba malwetši
lapa le la bana ba ba leng ka gare ga lona le ne le tswa le fetša batho so bana ba santse ba tswa ka kua lapeng gore kgoro ya ga bolena e kgone go gatlana le tle le nyake go tseba gore mollo o leng ka mola bana ba ba leng le ka o tima ka mokgwa mohutamang gobane a gone wa lokelwa mo go bana ba so re ya go lokiša malapa a ge re fetša ka malapa a ra lata bakhu ba e leng gore ga ba bolokelwa polekeng ya maleba tirelo ya koko mmago le e swaretše kae line 4 ke lapeng le legolo la malome wa gare a kere ee re ile phošo le tlhabile pudi a ke sa gopola nne o tlo ra re re le gae nne gore kgone re botšiša matša malome gore go ile go a hlabiwa na re sa gopola le ya go dula fase malome a kere ye e akaretša kgoro mo radiong meropa a e sa covera ke radio gobane taba di tla radiong e le tša batho ba babedi ge di fetša di akaretša kgoro and then le ya go dula fase le mtate Malefo la bolela le yena ka taba ya meropa gore ro bereka jwang malapa santse a pakiwe go ya ka tatelano ene lapa le lengwe le lengwe ge le pakiwa go ya ka tatelano re santse re nyake batho ba maleba lapa la re a golwa ke re kore kwa ga Masimini ko kwa go beilwa ga mang Sebelega mogekolo wa tate mogolo Masimini melega ra golo Masimini koko mosadi wa tate mogolo Masimini beilwa ga mang o ka re beilwa Mosehla beilwa ga Mosehla ba bitša ka Masimini ka ranyetšo ka alright tate mogolo wa go wa ga Mosehla go bana ba gabo beile ngwana bokae e ka tseba ke matša malome he le wa e tseba ke tsebe re swanetše re e tsebe lebaka la re e tsebe ke le a re nyaka o hlama malapa mabedi e re ka kry-a ile gore last born ye e leng gore ke ya gabo tate mogolo e gona re tlo tseba re lapa le la ntate Masimini re le hlamang ke la gage goba o tsoša lapa la gabo na ge e le gore yena ke last born gore gore stene se le ge re ya go sebega re ya go nyaka ba gabo papage le ba gabo kokwage le ba gabo mmage a ke re stene ge re sebega malome stene sa gago re sebega ka ba ga Moremi mme kwa ga mang kwa Selešo ge wena o se last born so batho ba bantši ba dia phoso tabeng ya go bega ditene nto e riang gore le sahlele ke malwetši le sahlele ke dintwa le sahlele ke dilo tše ka moka a le sepediše dilo tša sedimo sa gabo lena gabotse a le di sepediše gabotse mo badimong a gone nto re e direlang for solanka re bolokile a e gona dilo di santse di sepela gabotse go sasa malome o bitša kgoro ya ga Moremi o bitša kgoro ya ga Masimini le ya go dula fase la bolediša taba e ke maikarabelo a gago malome ka ge o le gona mo gore ditene tše di be gona gobane ge ditene tše di se gona o tseba gore wena motse wa gago ge re o bega re santse re o apeela jwala ka geno pudi roba le ka geno lefata le roba le ka geno go tšwe jwala le lefata ka ga geno le ya ga gago le ya go ba ya go bega motse wa gago re biditše ba geno le ba gabo mmamalone ntle le mo re a gone gore o ka bega wena o nne o šukate ka peela jwala wa re o bega motse wa gago o sesi o ke tla leka go mo thuša tabeng ya mahlo tabeng ya malwetši ya gage fela a se ke a tlogela treatment sukiri e ya bolaya treatment ya sukiri motho santse a itšea re tlo mo direla ditaelo tša rena tša go tsamaelana le dipilisi tša dinwang tša sukiri fela a sekebe a tlogela treatment ya gage a kere a buti le lokolle dipelo kore ke a le kgopela le lokolle dipelo le tšwe ka mola a re re le tšwe go sasa le ya go bereka le ntše le nyaka stene sa mmago lena le tle le kgone go seaga le ge ka ba mokhukhu le tlo bona ge le ka tšwa ka mola le tlo kry-a bophelo moga tša malome bana ba ke ba gago ke kgopela re le o swarelana le pheleng gabotse mo ba rietšeng phoso ba kgopele tshwarelo le sesi mo a le rietšeng phoso nke a le kgopele tshwarelo malome bana ba ke ba gago
mo ba riileng phoso kgalema mo ba rietseng phoso ba kgopele tshwarelo ke batlogolo ba gago ke a leboga se se ba emetšheletso go mo ya namle ke kgopela go botsiša namle re o tswela pele jwang ka bophelo ka molao malome moremi go sene boroko gape le ngwana ka no di ka bitsiwa le mašego le di mmitša ngwanešo ga ra fetša ka lena ka mokgwa re tlhong re ge balle ba tloga mo radiong ba ya go thušwa ka go swarelwa metse go epolla dilo ge e ka ba di gona go lwa le ditokološi ka mo magaeng le ya go no swarwa gona ka mokgwong ke department ya profo ge re tswa ka mo ba tla le hlalosetša gore way forward ke eng go tloga gone jwale mara ya gore ba tlo tla ka gae ba tlo le tshwarela metse ba tlo epolla tša go epolla le go lwa le dilo tše di leng gona ka magaeng ke ntwa mathomo ye e leng gore le go sasa e ka tsoga e direga and then tše dintšhi tša meropa le tloa go bona Mr. Malefo mola and then tše dingwe tša go tšwela pele ka bophelo dikalafi tša sesi le tšona di ka thoma go sasa di ka thoma ka labone di ka thoma ka labohlano mara ye ya metse le go lokiša dilo tše di bitšang bana le go leliša bana tšeo tšona ke sure gore go sasa go tla tsoga ka tšona ge e ka ba go tla kgonagala go ya ka mokgwa re hlong go berekwa le ba bangwe ka gona any question ga ja malomo so re ke stress molato ke a sore ke tshwere ke stress ntate ka kapa fela bana ba ke nna ke yone ntho e kgolo e re tlišitšeng mo le malomage ga botse re makaditše ke ditshele tša bona tša maloba batho ba ne mathata magolo ene a ba dutšeng kwa godimo ga gona ka molalapeng lela mara ke leboga le kgono ge ba hweditše thušo so ntho nngwe gape be ke nyako e mentiona ke taba ya bahu ba ba bileng gona ene gwa se hlapišwe because ka nako ewe e re ke re ka tumelo e be re le ka go yona nna be re sene bohlale boo ba gore mohu ga a robetše go swantše go hlapišwe go tshwana le ka mmatswala ka senke ba mohlapela ene ke gopola tabe e ile ya tshwenya mane a bona le maloma bona monnyane go ne mo be ba sepele ba fele ba botsa gore le sa apere sefifi sa mogekolo ene ke gopole ditšilo ene be ke re ke tlo go botša ka gare ga process ya go le thuša dilo tša go le hlapiša sefifi ke nana ke phati e nngwe ya thušo ya lena mohlomong le bomeropa ka gare ding o tlo le hlatlha mogalabo and then mo le sa kwišeng le se ke la tšhaba go mmotšiša le lokologeng le botšišeng gore mafelelong le feleletše le kry-a thušo ye e feleletšeng re a leboga le ka re emela ka mola reception ka mola tše dintšhi re tlo di bola ka mola ka baka la gore ke nagana gore le mana ba malapa a bolena le a re theeditše gone jwa le gore go tlo diagalana tšentši go di bola ka mola mo re feditše bana bešo ya a kry-e so malome ka kapa magagešo go sasa ke kgopela gore batho ba batlong go tla ka mola gae ba tsogele forogo re tle re kgone go ba thuša ke a le kgopela le tsogele forogo ke tlo leka go tsoga le nna ke tle ke kgone go le thuša difounu tša ga moremi ke 071 398 1508 or o ka founela 079 170 9862 goba founela malefo go 072 133 6761 founela malefo go 072 133 6761 ka kgopelo tsogelang forogo le tle le kry-e thušo noka e gona e bulegile ke ne nneta gore re tlo ya la mafelelo dipula di batametše ge e le gore bo tloga o hloka taelo ya noka batamela go sasa ke nyaka go thuša batho ba ba tshwenyang ke sedimo ba llang ba re dilo tša bona di tswaletše a batle re ba fe tlhatlho ba kgone go ba le tsela tše di kaone maphelo a bona a loke a ke leboge batheeletši ba motse community radio station ke leboge balli ba rena ba bošegong ba lekgono ke leboge ka dikgokaganyong tša leago ke a leboga thata le malome ka kapa ke a leboga malome ke go lebogile professor moremi a re lebogile magagešo go tšwa go nna ke le morwa motšha maubane ka sona sebopego se ke tšwele twede